បាទជម្រាបសួរជម្រាបសួរអរុនសួស្តីពីសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺជានាទីឡាយវិជ្ជមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធហើយជេមសុកចកសេមធ្វើនៅវេលាព្រឹកថ្ងៃសៅម៉ោង 8:30 នាទីម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃត្រូវនឹងថ្ងៃទី15ខែមិថុនាឆ្នាំ2019 បាទសួស្តីលោកអ្នកប្រុសស្រីបាទខ្ញុំគ្មានរឿងអីធំដុំទេគ្រាន់តែចេញមុខមកអធិប្បាយនៅរឿងរ៉ាវកំបីកំបុកតែប៉ុណ្ណោះបាទនៅក្នុងថៃឡានរបស់ខ្ញុំបាទក៏អត់មានសរសេររឿងរ៉ាវអីច្រើនដែរណាអត់មានសរសេររឿងរ៉ាវអីច្រើនទេ But good morning, Focus Queen in Massachusetts. Good morning, Long Air, បាទខ្ញុំបានលើកយកមកអត្ថាធិប្បាយអំពីgood morning cools ខ្ញុំបានលើកយកមកអត្ថាធិប្បាយអំពីបាស្ចិមលោកហើយនឹងបូពាលោកគឺជនអាស៊ីហើយនឹងលោកខាងលិចលោកអ្នកជ្រាបហើយថាខ្ញុំបានបញ្ជាក់សារជាថ្មីម្ដងហើយម្ដងទៀតថាយើងស្ដាប់ដើម្បីយកចំណេះដឹងយើងស្ដាប់ដើម្បីការយល់ដឹងយើងកុំខឹងកុំសម្បា ហើយយើងត្រូវព្យាយាមពង្រីកពង្រឹងការយល់ដឹងរបស់យើងនិងការចេះដឹងរបស់យើងនិងសមត្ថភាពរបស់យើងពីព្រោះអ្វីពីព្រោះដូចជាសាវតាបានបង្ហាញហើយថាភាគខាងកើតនៃផែនដីគឺពួកបូព៌ាលោកហ្នឹងពួកបូព៌ាប្រទេសហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលចងក្រងអារ្យធម៌មុនបាស្ចិមលោកមុនលោកខាងលិចណា គឺអាស៊ីយើងនឹងជាមនុស្សរកឃើញនៅប្រាជ្ញាបាធីដ៏មហស្ចារ្យមុនពួកអឺរ៉ុបមុនពួកបាស្ចិមលោកណាឧទាហរណ៍កាលពីព្រេងនាយមកសួស្តីហិននីហួតនៅខាងញូវជឺស៊ីដូចជាលោកអ្នកឃើញហើយថារាល់ណារាល់សាសនា រលសាសនាដែលមានឈ្មោះបោះសម្លេងល្បីល្បាញបានរាប់រយពាន់ឆ្នាំសុទ្ធតែត្រូវបានរកឃើញកកើតនៅក្នុងដែនបូព៌ាគឺនៅក្នុងទ្វីបអាស៊ីយើងខាងកើតហ្នឹងគឺយើងរកឃើញនៅវណ្ណកម្មនៃសាសនា ដូចជាចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺជាសាសនាហៅថាបុរេកាលសម័យសាសនាបុរេកាលសម័យសាសនាក៏យើងកកើតណាកកើតយូរលងយូរអង្វែងមុនលោកខាងលិចបន្ទាប់មកដល់ពេលយើងរកឃើញនៅវប្បធម៌សាសនា បុរេប្រវត្តិសាសនាគឺសាសនាដែលមានជំនឿប៉ុន្តែអត់ទាន់មានគោលជំនឿអត់ទាន់មានគេហៅថា religious doctrine ណាជាគោលជំនឿអត់ទាន់មានគម្ពីរគោលមានជំនឿនៅក្នុងជីវចលភេទណាជឿទៅតាមគេតាមឯងតាមស្រុកតាមភូមិប៉ុន្តែអត់សាយភាយតាមរបៀប ในการบังหารโกลจุมเนือนะโดยมนุษย์เจ็ดสูตรในโกลจุมเนือนั้นมุนเจ็ดเสสประต่อมาจารักตกให้ก็คลายเตยเชี่ยกุมปีใดกาในขนมศาสนาเนี่ยก็เวกาจังปีแดนอาซียังมุนเกนะจังศาสนาได้ทุ่มทุ่มในเมียนทรมีนในลายในเลือดลูกนี้ตัวได้ปูเอรอบปูบาจัมปะเตประเทศบัด មានចំណឿហ្នឹងក៏ពួកហ្នឹងយកសាសនាពីបូព៌ា
ពីបោពាលោកទៅផ្សព្វផ្សាយទៅថ្វាយបង្គំទៅជឿទៅប្រតិបត្តិនៅក្នុងបាស្ចិមលោកដែរអញ្ចឹងពួកលោកខាងលិចហ្នឹងជឿសាសនាដូចជាសាសនាគ្រឹះណាសាសនាមូហាម៉េតដែលសព្វថ្ងៃហៅថាសាសនាអ៊ីស្លាមដូចជាសាសនាវេតដែលសព្វថ្ងៃហៅថាសាសនាអិនឌូជាដើមនោះ សត្វតែជាសាសនាដែលបានតាក់តែងរកឃើញនៅក្នុងដែនអាស៊ីណាមានការខ្វះខាតផ្នែកការសិក្សាពីអូរីយ៉ិនតលឬអ៊ីស្ទឺនអ៊ីនធែលលេកជួលត្រាឌីសិនណាមានការខ្វះខាតក្នុងការសិក្សាអំពីបញ្ញាញាណនៃពួកបូព៌ាលោកពលគឺ មានការសិក្សាគ្រប់គ្រាន់នៅឡើយទេស្ដីអំពីប្រាជ្ញាបាធីនៃអ្នកប្រាជ្ញដែលកើតឡើងនៅក្នុងលោកខាងកើតគឺកើតឡើងនៅដែនអាស៊ីយើងទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យើងអាចដឹងថារាល់បុរាណទស្សនវិទូរាល់បុរាណទស្សនវិទូ យ៉ាងហោចណាស់ណារាល់បុរាណទស្សនវិទូយ៉ាងហោចណាស់ក៏បុរាណទស្សនវិទូនៅអាស៊ីហ្នឹងណាបានកកើតឡើងនៅក្នុងយុគសម័យមិនក្មេងឬក៏មិនយឺតជាងអ្នកប្រាជ្ញនៅក្នុងសម័យក្រិកបុរាណដែរអញ្ចឹងបើយើងមើលទស្សនវិទូនៅក្នុងសម័យក្រិកបុរាណហើយយើង មកប្រៀបធៀបនឹងការសិក្សារកឃើញដែលមិនទាន់សពគ្រប់នៅឡើយស្ដីពីទស្សនវិទូនៅបូព៌ាលោកនៅដែនអាស៊ីយើងឃើញថាទស្សនវិទូនៅដែនបូព៌ានេះណាមានស្លាកស្នាមតែមិនទាន់សិក្សាសពគ្រប់គឺមានអាយុកាលចាស់ដូចគ្នាណាហើយយើងអាចសង្ស័យថាចាស់ជាងពីព្រោះបើសិនណាជាក្រិចបុរាណនឹងគេឆ្លាតជាងក្នុងទស្សនវិទ គេប្រហែលជាបង្កើតបានមេសាសនាមុនអាស៊ីតែដោយសារតែពួកហ្នឹងអត់អាចបង្កើតបានឧទាហរណ៍ខ្ញុំឲ្យឧទាហរណ៍ងាយយល់ឧទាហរណ៍ថាអារីស្តូតណាសូក្រាតផ្លាតុងណាឧទាហរណ៍ថាពួកក្រិកបុរាណទស្សនវិទូអស់ហ្នឹងពិតជាឆ្លាតពិតជារកឃើញនៅសច្ចភាពនៃទស្សនវិជ្ជា បានមុនពួកអាស៊ីច្បាស់ជាពួកនឹងបង្កើតបានសាសនាទលំទលាយនៅក្នុងក្រុងអាថែនមិនខានទេដូច្នេះនៅក្នុង ancient Athenian society when they worship God they worship God not in canonical doctrine they worship God in jivachal sasana they worship God in animism ណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកប្រាជ្ញដូចជាសូក្រាតដូចជាផ្លាតូដូចជា ដូចជាអារីស្តូតជាដើមនៅក្នុងសម័យក្រិកបុរាណដែលឡោមឡោមនៅក្នុងសម័យកាលជំនាន់ព្រះមេតាអរិយាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមឬក៏ពួកអ្នកប្រាជ្ញទស្សនវិទូនៅក្នុងវេទបុរាណជាដើម យើងអាចនឹងដឹងថាទស្សនវិទូក្រិចគេមានការចងក្រងច្បាស់លាស់ជាងយើងខាងបូព៌ាលោកតែគេអត់មានសាសនាគោលអញ្ចឹងកង្វះនៃសាសនាគោលដែលគេទម្លាយចេញមកផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងដែនបុរាណនៃអឺរ៉ុបបង្ហាញឲ្យឃើញថាបញ្ញាបាធីគេនៅខ្សោយជាងអាស៊ីនេះនិយាយអត់អួតទេនេះនិយាយអត់អួតទេគឺនិយាយយកហេតុផល ពីពុទ្ធបាសនាជាពួកនៅអឺរ៉ុបហ្នឹងណាវាមានទស្សនវិជ្ជាខ្ពស់ជាងដែនអាស៊ីពួកហ្នឹងបង្កើតបាននៅបណ្ដុំសាសនាដែលបង្កើតជាដុកត្រិនសាសនាហើយដុកត្រិនហ្នឹងអាចផ្សាយបាននៅលើដែនអឺរ៉ុបដោយមិនព្រមទទួលយកគ្រឹះសាសនាដែលរកឃើញនៅដែនបូព៌ាទេណាលោកអ្នកអញ្ចឹងណាហេតុផលវាអញ្ចឹងហេតុផលវាអញ្ចឹងដូច្នេះការគោរពប្រណិប័ត នៃសាសនាដែលធ្លាយពីដែនបូព៌ាទៅណាធ្លាយពីដែនបូព៌ាទៅយើងមិននិយាយទេសាសនាអ៊ីស្លាមព្រោះអ៊ីស្លាមបានឈ្លានពានចូលដែនអឺរ៉ុប
Dương này dương bí sạch nạ cử. Đại là bộ rồ măng bộ ra nọ. Tại anh ta bạch chăng chứ nịch. Mình chưa lao nơi cử sạch nạ. Tại tì bộ phát ở rộp trâu tự tù là tì bộ đọc bộ bình thông thêm bí sạch nạ cử. Nó? Nó ngay chìa chùm nọt mùi đại là cua chạp ở rộm. Chẳng, tì sạch nạ vị tù tàng lai nơi đại anh kết bộ ra nọ. Mình ách nâng miên bà nhà bà thi dù lung dù ổng vãi anh chiêng nơi đài nền đìa bà ra nè. Nhá. Tại đời xa cổng vác khát này ca sắc xa lư bà thiên bọt mùi đài kẻ hai tha Oriental rư Eastern Intellectual Tradition. Nhá. Nhóm an chìa bà xa ổng lê mà đoàn tiếp của ổng lê nhóm về ổng lê báo ý. Kẻ hai tha the studies of Eastern ឬក៏ Oriental intellectual tradition ការសិក្សាពីបញ្ញវន្តភាពឬក៏ប្រពៃណីបញ្ញវន្តភាពឬក៏ជាសាវតាបញ្ញវន្តភាពនៃពួកអាស៊ីអត់ទាន់មានការសិក្សាពេញលេញទេ Hai ca sắc xa bì Eastern Intellectual Tradition nâng. Vìa chìa ca sắc xa rồi bọc bộ European. Anh ông hai đại là gì dương on thỏng nâng ạ. On thỏng nâng ạ, on thỏng tha. Luôn ca bàn máu chết đăng chữ chết nà. Nó, chết đăng chữ chết nà. Có sang a rìa thó cùng bùl nâng không lô. Có sang sasana cùng bùl nâng không lô. Có sang sùm nông cùng bùl nâng không lô. បន្តែទីបំផុតស្រាប់តាធ្លាក់ខ្លួនចុះទៅរហូតដល់សម័យបច្ចុប្បន្នកាលនេះអត់មានអ្នកណាអាចមកបំដំបាននៅការសិក្សាជាក់ច្បាស់អំពីដើមកំណើតរបស់ខ្លួនណា the Oriental people founded very early civilizations founded so many things, but that team put the bill bang tới, at age recover mà vinh bán, at age promote mà vinh bán, hay at age chọn con vinh bán, có khai tới chỉ ca sắc xa rồi bắt buộc bắt chân bắt tệ. Chẳng ca sắc xa ông bì đại hai tha Eastern, intellectual traditions, rứa có Oriental intellectual traditions, ឬប្រែជាភាសាខ្មែរថាការសិក្សាពីបញ្ញវន្តភាពបរមបុរាណណាในដែននៃពួកអាស៊ីវាជាការសិក្សារបស់បាជាប្រទេសហើយដល់គេសិក្សាមកទាំងខ្ញុំផងទៅរៀនយកមកខ្ញុំនេះក៏វាអត់ចេះដែលដឹងអំពីបញ្ញវន្តភាព ដឹងប្រវត្តិសាវតានៃការចេះដឹងបញ្ញារបស់ពួកអាស៊ីនេះដឹងតាមរយៈអឺរ៉ុបអឺរ៉ុបគេសិក្សាអំពីអូរៀនតលណាអូរៀនតលអ៊ីនធែលលិចជួលត្រាឌីសិនគេសិក្សាហើយខ្ញុំនឹងទៅសិក្សាយកបោះគេមកខ្ញុំនឹងអត់ដឹងទេខ្ញុំនឹងមកពិសោធន៍ខ្មែរមកដល់អាមេរិកនឹងល្ងងដូចគ្នាអត់ដឹងអត់ដឹង ស្អីផងអត់ដឹងអ្វីដែលហៅថាសាវតាសិក្សាស្ដីអំពីបញ្ញាញាណរបស់បញ្ញវន្តភាពនៃពួកអាស៊ីនិយាយជាភាសាខ្មែរស្រួលស្ដាប់មែនតើអត់ដែលបានសិក្សាពីអ្នកប្រាជ្ញអាស៊ីទេណាហើយដោយសារតែអត់មានដឹងរឿងហ្នឹងដល់ពេលដឹងគឺខ្ញុំហ្នឹងទៅរៀនពីសៀវភៅរបស់យុរ៉ុបគេសិក្សាណា ក្រាន់តែវាខុសគ្នាបន្តិចពួកអាស៊ីឬក៏ខ្មែរខ្លះគេសិក្សាអ្វីរបស់អឺរ៉ុបគេក៏យករបស់អឺរ៉ុបហ្នឹងមកធ្វើជាតួសំអាងហើយគេអត់ព្រមឆ្លោះបញ្ចាំងណាលើស្ថានភាពស្ថានភាពសាវតារបស់ពួកអាស៊ីទេ ពលគឺគេរៀននៅស្រុកអឺរ៉ុបគេបានចំណេះដឹងមកគេយកចិត្តទុកដាក់បកស្រាយតាមដងវិថីនៃការបកស្រាយបញ្ញានិងបញ្ញវន្តរបស់អឺរ៉ុបណា
Some Cambodians who went to higher institution and study and graduate, accomplished successfully, been awarded by awarded a PhD or doctoral diploma by the European or Western institution. The lot most of them, yok body bot with thay nay ka kit rop nung yok mo kit lue khmer tai ot ban pom bai me thieng te kit oi chreu tha ta ve mach ban chia rop nung ke sangket khoe chang ba cham mo lok nung ke sangket khoe chang hai ta ve mien phiep chea lek pa na hai ve khvah khat pa na ឧទាហរណ៍ដូចជាការសិក្សាផ្នែកខាងវប្បធម៌បុរាណណាប្រពៃណីបុរាណទំនៀមទម្លាប់អីសកលសង្គមធម៌អីដោយលោកគ្រូម្នាក់គាត់ឈ្មោះអានជូលៀនការសិក្សារបស់លោកគ្រូអានជូលៀនល្អខ្ញុំពេញចិត្តខ្ញុំពេញចិត្តពេលព្រោះគាត់រៀននៅបាស្ចិមប្រទេសគាត់រៀននៅអឺរ៉ុបគាត់រៀនចេះពីអឺរ៉ុបប៉ុន្តែដល់ពេលគាត់វិលទៅស្រុកវិញគាត់ធ្វើការសិក្សាធ្លុះធ្លាយដល់បាតនៃវប្បធម៌សង្គមធម៌ខ្មែរដូច្នេះរបៀបវិភាគរបៀបវែកញែកនឹងការសិក្សារបស់លោកគ្រូអានជូលៀនខ្ញុំលើកមេដាយអញ្ចឹងនឹងដែលហៅថាអ្នកប្រាជ្ញទៅរៀននៅអឺរ៉ុបត្រឡប់វិញចេះណាអូមានលោកគ្រូមួយទៀតឈ្មោះលោកគ្រូ Michel Trane គាត់សរសេរសៀវភៅច្រើនជាងលោកគ្រូអានជូលៀនទៀតហើយគាត់ក៏ល្បីឈ្មោះជាងទៀតតែលោកគ្រូ Michel Trane សៀវភៅគាត់ណា10ក្បាលអានមកក្តាប់យកខ្លឹមសារនៃចំណេះដឹងយកមកឲ្យជាក់លាក់ក្តាប់មកបានមកក្តាប់អាន10ក្បាលសៀវភៅគាត់បានតែមួយក្តាប់ឯងនិយាយនេះមិនមែនបង្អាប់លោកគ្រូ Michel Trane ទេពីព្រោះលោកគ្រូ Michel Trane គាត់ប្រឡងគាត់មានមហាបញ្ញាគាត់មានបរិញ្ញាហើយគាត់មានចំណេះដឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺពិតប៉ុន្តែការវិភាគរបស់គាត់ការយល់ឃើញរបស់គាត់បែកមេឃធាងទៅលើអ្វីដែលខ្ញុំហៅថាប្រឡោមលោកនិយមអ្វីដែលខ្ញុំហៅថាប្រឡោមលោកនិយមអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រគេសរសេរប្រវត្តិសាស្ត្រឬក៏គេវិភាគប្រពៃនេះគេអត់ធ្វើប្រឡោមលោកនិយមទេលោកគ្រូ Michel Trane សភៅរបស់គាត់ច្រើនណាស់ខ្ញុំទិញសឹងទាំងអស់យកមកទុកក្នុងបណ្ណាល័យខ្ញុំតាំងពីប្រវត្តិបុរេប្រវត្តិសាស្ត្រតាំងពីប្រវត្តិសម័យចេនឡាតាំងពីប្រវត្តិជ័យវរ្ម័នអីរឿងអង្គររឿងអីប៉ុន្តែនៅក្នុងសភៅនឹងដូចខ្ញុំនិយាយចឹងអាន10ក្បាលក្តាប់យកចំណេះជាក់លាក់មកយកមកនឹងបានមកក្តាប់ទេពីព្រោះសភៅគាត់នឹងគាត់តាក់តែងអនលងអនលូចលំអផ្ដល់សោភ័ណភាពអំពីសាច់រឿងនឹងដោយយកតាមបរិបទប្រឡោមលោកនិយមឧទាហរណ៍ដូចគាត់សរសេររឿងជ័យវរ្ម័នទី7ចឹងគាត់សរសេរអូយពីរោះណាស់បន្តែសួរថាតើជីវិតរបស់ជ័យវរ្ម័នរាជរបស់ជ័យវរ្ម័នរដ្ឋបាលជ័យវរ្ម័នរាជការជ័យវរ្ម័នសង្គមការរបស់ជ័យវរ្ម័នវាអញ្ចឹងទេប្រហែលជាអត់អញ្ចឹងទេដូច្នេះការលៀបលន់ការនិយាយដ៏ល្អស្ដីពីសម្ដេចព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7វាធ្វើឲ្យខ្មែរនឹងសប្បាយចិត្តអានទៅអញ្ចឹងប៉ុន្តែដល់យកទៅធ្វើជាតិលហ័យកម្មសម្រាប់តវ៉ាក្នុងបណ្ឌិតសភាអីទៅអត់រួចទេណាឬក៏ចង់ខៃចង់ខួងឲ្យយល់ច្បាស់អំពីសម័យកាលជ័យវរ្ម័នទី7រដ្ឋការរាជការធ្វើយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចឲ្យជាការចេះដឹងវាអត់បានមកទេវាអត់បានការចេះដឹងនឹងមកព្រោះវាអន្លងលូចពេកព្រះអង្គធ្វើអីវាល្អពេកប៉ុន្តែល្អអស់ហ្នឹងជាសម្ដីរបស់អ្នកនិពន្ធ Michel Trane ទេ
We ought mean late young. We ought mean references. The can be some day, my mat, that knows a pounding day. We lack of reference. Nah, gender, so on, jolly. And chunk, can you suppose a cabal come up and eh? By P. Oid and Porchy and Jenna, yum's man dinner, but call some to. Tie, nah, tie, which is historical novel. We're men mentee. If fully research history, we mean to suppose what sa da jeung an tau we khuong khai yok ka chae dang ning te na suppose lok Michel Trane phiek chran keu palom lok niyom na chea palom lok niyom to bai tha chea vatasah men palom lok niyom we pruh peik we piruh peik. We men padal, neka kung kai si jumru. Nah, we men padal, neka kung kai si jumru. Nah, we men padal, neka kung kai si jumru. Dol savada pet, nay pete kam chia. Nah, men pato kode, but like yum to a cave nyepi. Njang ka, so say clay clay. Look who Anne Julian got to say clay clay, ruin clay clay. Nah? Đôi nơi không là program Renaissance chẳng còn sẽ khách lấy. Vẫn tới, quất này dây chấm chấm à cái lấy đệ tử, không ai vô mà kịch. Nè, hay dương đăng ngay. Nè, dương đăng ngay nơi không sai vật đa. Nè, dương đăng ngay nơi không sai vật đa. Nè, bà dương riêng đạp bay sợ bài. Đã bên luôn lôi. À nóng dừng bạch riêng đi. Sẽ đập lên mưa lực hào, mưa gì kê, mưa con tên. Né? Mà số ông này dây về miền hướng vẹn chai tại tam về là mùi mình toàn bình chất, mùi đá lên dân tới chẳng bình chất chẳng màu sẽ đập. Vì bố, đôi rương rốt xí chẳng rốt xí. Vì là ồ, phần tay dương này dây tại rốt xí còn cả dương thì dây tần yếu bay từ tê còn cả dây phi sừng cung từ tê còn cả về miền miền từ cà rường hai che chắn miền phải giàu còn ô tê họ là còn ai trong ma số trong rô xi nè còn ai kết từ rô xi tại còn ai ắt đăng phù mà sa ắt đăng phù pây ni ắt đăng từ niệm từ lóp còn ai lúc ấy còn đái đây còn ai đăng cái thưa khăm đái mà đám cái vô từ lúa cái kết ông pi bờ chia sa cái kết âm pi tha ta nè na prai khmer đại ở tiệm hoa đặc quyền anh rock si lụa ply chơi nhá con anh mến che từ tinh ply chơi từng ở nơi không tìm xa nó mà lụa thế con anh trai đăng tha con anh ba tàu lụa ply chơi nó lụa nơi ta nè con anh lụa nơi một vang mình rằng nè ba con anh lụa nơi một vang nè con ai lụa bán nơi ply chơi đã chặt lụa vì pro nè để mà tinh nơi một vén kê mình men tinh vô tới tè đi bà cái tinh crối xem mẹ từ tua tiền plem plem bà cái tinh xoáy từ tua tiền plem plem tinh là không tua tiền plem plem tinh thủ rén từ tua tiền plem plem bự plem plem là còn á tại bà con ai từ lụa bự tầng đam nơi một vén con ai khà đây à thay tàu thay ấy nó có khác đấy, bởi vì ở tỉnh đề ba con anh lụa xoay rọp luôn, có cái ở tỉnh con anh lụa mà nó có ở tỉnh, vô nữa, đối với con anh ba con anh ở trong đập ở trong vô bị chia chốn, con anh lụa ấy có ở đại đây, nè, you cannot sell if you don't understand people, năng chừng, nè, năng nó lụa một ven thử lụa à ha, và tôi mà tiếc. Bà miên bọn là một vé ngày còn anh từ lụa ở vầy muối hay còn anh lụa tờ bọc lại chờ đau còn anh ọt lụa rồi bọc lại chờ ọt tờ chết chúng ta lụa ọt đạt chứ còn phụ phụ mà nước tờ lên trong bàn là bọc tờ chết chẳng ca dô đăng bì mà nụa thừa ai ca rô xì năng về chuyện này ca dô đăng bì rương ra qua bà thô ai dạ thô hay ổ tiên hò là còn anh từ nơi thừa ca nơi này
con ai thưa ca nơi sọc Ả Rập. Ở tiêu hòa là con ai thưa chìa cam mà có khuôn bệnh cạn. Hay con ai chliệt ngay dùm ra rộ xì lộ đồ. Con ai trai đăng thà nơi Ả Rập kì ọt chôl chất sạch rủ. Bà con ai thưa cửa tiêu sạch rủ lộ con ai miền ngay nam mũi bộ Ả Rập mà vay bay cả bà. Tốt bây dương lũ ở kia dương men. Dù lấy. Anh chẳng ca dù đăng vì bộ bây ni Ả Rập, vì bộ Muslim, vì bộ ấy thở dù. Anh bà con anh mình chọn sẽ đạp ứng bộ hoạt ở xác. Còn anh dù khơi này chọn kịch ca hồ sĩ. Còn anh hồ sĩ mình làm đi. Nè, vì bộ ảm mục rộ bộ nâng. Vì tệ tôn nâng hoạt ở thó, xung cung thó là hồn. Nè. Anh chẳng á. Dù lấy. Anh chẳng hai bà nà ca chạy đăng trả ấn nâng về chùm nanh. Cho stung mình hô cho ô mình luôn ấy còn chẳng vấn mà rương bạch xâm mà lô hay năng ả dí năng chẳng khi ông bàn nha khi ông bàn khi ông bàn ả tha thịt bài vì mà xâm mình mà chả nguồn hai nha hai ba chả bọn nè dưỡng trâu tự tu sqoal ca bật mùi cứ bạch xâm mà lô bàn chên จำรานเลอโบเปียโลคือพวกเอรอบให้นั่งอเมริกไอ้นั่งเกจำรานเชื่อเลื่อนเชียงอาซีเยิงไฮนะบอลเกจระเกจำรานเชื่อเลื่อนเชียงอาซีเยิงไฮอาซีเยิงตมบงเตาตัวดังทาเกจำรานเชียงเยิง ให้อาเปียถ้าเชียงนั่งถ่ายดังเดียดถ้าเกจำรานเชียงยืงดออันในกับปากกาเนี่ยคลาอับโจจัดเอาเขียงยืนจังเงี้ยไปโปรในซีโจในโจในกระเองกระอังนะโดยเฉพาะอับโจจัดเปียถ้าเออรบให้นักบัตรจำประเทศนั่งเกจำรานเชียงยืงอันในกับปากกา เปียธาอันในกัมพูชานั้นคือจำรานช่างง่ายเชียงยืนนะโดยขยมจำเรียบจังอัมพีสเตทคราฟต์หรือปลายธาวิจัดรัชนะสมบัติในสถาบันรัฐการตัดตายประเทศรัฐธรรมนูญ คือเชียร์ยุโรปเปียนซิวิลิเซชันรัฐธรรมนูญเวียนเมียนตามกำเนิดเวียปีอารยะโทอรอบเดอาซีอัตเมียนรัฐธรรมนูญเนี่ยเลย The Constitution is originated นะ from European tradition นั่งยืงเต๋อตัวสกอลนะยืงอาซียืงอัดบานบังเกิดในประปวนฉบับกัมพูชาในรัฐธรรมนูญเจ Chẳng hai bàn chìa so many Asian countries hardly respect the supreme law of the land. So many Asian countries never respect the constitution. Mù là hai đại bật tế, nè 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 nông à gì. Mình nghe nâng cổ rục. ฉบับรัฐธรรมนูญพิพากษาออกได้เมียน institutional tradition นะเวออกได้เมียนตุ่มล้อปีบรมบราณมาเอากรุบฉบับมวยหายตาธรรมนูญฉันฉบับรัฐธรรมนูญเวียเชีย European นะ Institutional tradition. We chia papay ni. We chia papay ni. Đại kết nơi khăn rạch nạ dùm phôn. Rịp chom rốt. Rốt bọc bộ ở rộp. Nên lúc này. Xong ở dô là tầng năng. Và tốt mà tiết. Nơi đào miên chế bạp rốt thông ở nôn hai. Tạ tay rạch nạ dùm phôn rốt. Đâu chia trước đây. Nơi ca tạ tay rạch nạ dùm phôn rốt mùi kể hai thạc. ការបែងចែកអំណាចឲ្យដាច់ពីគ្នាណា
the separation of power. Not the separation of power. Ka bain chai om nat dat dat pi khnea. Trus day ne ka bain chai om nat dat dat pi khnea nung. Nau khnong or yang tal, nau khnong a zi yung bo pia lop at ai miyane. At ai miyane te. Jung at dial ban bong kaat nau trus day nung te. Trus day nung vichi European tradition. Not the separation of power nung at ai miyane. Now, we invented, founded by European intellectual traditions. That means sapir, how to on ni te panyap, mean richka, how to on ni te protibat, how nung to laka, how to on ni te yotetho, ka bain chai sata ban tang bay nung. As he at that mean day, at that jet day. Europe, we can't Europe. Not some chilly at the dinner. But thought my teeth. But thought my teeth. No cheer, trust I'm with it. Dike hide her. Chun chop chow ten line. សង្គមថាជាមនុស្សអត់មានទោសរហូតដល់ត្រូវបានរកឃើញថាមានទោសដោយក្តីនៅក្នុងតុលាការអានោះក៏នៅអាស៊ីអត់ដែរមានទេអាស៊ីអត់ដែរមានការប៉ះការបរិឆេទក្នុងសក្តិយុត្តិធម៌ថាមនុស្សទោះបីគេចោទយ៉ាងណាក៏ដោយចាត់ទុកថាអត់ទោសរហូតដល់កាត់ក្តីថាមានទោសទៅ អញ្ចឹងហើយបាននៅក្នុងសង្គមជាតិយើងឬក៏សង្គមដទៃហ្នឹងឲ្យតែលឺសូរគេចាប់ចោលគឺយើងភាគច្រើនកៅសិបប្រាំបីភាគរយគិតថាចោលហ្នឹងគឺចោលហើយមិនទាន់កាត់ក្តីអីក៏ដោយក៏ចោលដែរណាដូច្នេះហើយទើបមានទម្លាប់មួយថាឲ្យតែប៉ូលីសចាប់គេមិនសូវតវ៉ាទេហើយប៉ូលីសហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរឲ្យតែចាប់គេច្រើនគិតថាគេខុសខ្លួនមិនដែលខុសទេដោយសារអីដោយសារ ទ្រឹស្ដីសង្គមនឹងអត់ដែរមានទេនៅក្នុងអាស៊ីយើងអត់ដែរមានទេអមានទ្រឹស្ដីមួយទៀតដែលគេហៅថាកុងត្រាសង្គមណារវាងរដ្ឋហើយនិងរាស្ត្រក៏បីព្រមព្រៀងគ្នាដែលគេហៅថាកិច្ចសន្យាសង្គមអង់គ្លេសគេហៅថា social contract កុងត្រាឬសូសៀលណាអត់ដែរមានទេ As a young, at that mean one coming day, at that mean trust dining day, at that mean concept day, at that mean can not get curry at all day. A rope day that get curry. In chunk, go on a look on right now, bond rotten young merchant. Up and top my teeth. Young mill, I young pet. A little chap at them, come down the yay eye, and the yay chat top a giant, the yearing, rub a hope, the yearing chum nay. ចំណៃអ្នកដែលចេះណាអ្នកដែលចេះបោះបង់ចោលនៅម្រាមដៃណាអ្នកដែលចេះបោះបង់ចោលនៅម្រាមដៃចាប់អាហារចម្រាក់មាត់ណាអ្នកដែលចាប់ដើមយកដៃហ្នឹងណាឈប់យកដៃហ្នឹងទៅចាប់អាហារចម្រាក់មាត់ណាអ្នកដែលរកឃើញមុនគេ ប្រហែលជនជាតិចិនអាស៊ីរកឃើញមុនគេប្រហែលជាជនជាតិចិនហ្នឹងហើយរកឃើញមុនគេគឺការបោះបង់ចោលការប្រើម្រាមដៃទៅចាប់អាហារហ្នឹងមិនដាក់មាត់ដោយប្រើចង្កឹះជាឧបករណ៍ដែលអត់ធ្វើឲ្យក្រខ្វក់ទេហើយអាចចាប់អាហារហ្នឹងបានគ្រប់ដោយប្រើចង្កឹះ ប្រហែលជាចិនរកឃើញមុនគេណាបារាំងអត់មានទេពួកអឺរ៉ុបស៊ីនឹងដៃអត់ទាំងចេះហាន់ផងណាអត់ទាំងចេះហាន់ផងដូច្នេះអាវណ្ណកម្មនៃការប្រើសមលភានេះកើតក្រោយទេប៉ុន្តែដល់ពេលអាស៊ីយើងទាំងមូល
ឬក៏ចាប់ផ្ដើមផ្អាកឬកាត់បន្ថយការប្រើដៃផ្ទាល់ទៅចាប់អាហារដាក់មាត់យើងអត់រៀនតាមចិនទេគឺយើងរៀនតាមអឺរ៉ុបទេសម័យលួងស៊ីសវត្តលោកឡើងសោយរាជក្រោយ ក្រុមលខោនដែលយើងហៅថាក្រុមលខោនព្រះរាជទ្រព្យសេនាបតីក្រមការនៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងអាមាត្យតៅលឹកក៏នាំគ្នាទៅទៅដល់ប្រទេសបារាំងបារាំងគេរៀបលៀងសោយភោជលៀងសោយភោជថ្វាយព្រះករណាជាអម្ចាស់ជីវិតអង្គលើត្បូងព្រះស៊ីសវត្ត លោកសោយលោកបោះឆ្អឹងទៅក្រោយដើម្បីណាដើម្បីឲ្យដើម្បីប្រាំងគេអកុំមដេមានន័យថាគេកុំឲ្យមានបញ្ហាផ្លែកមន្ត្រីប្រាំងដែលសោយនៅជាមួយលោកហ្នឹងក៏បោះឆ្អឹងទៅក្រោយដូចគ្នាគឺយើងអត់ដែលបានដាក់ឆ្អឹងនៅលើចានទេ តែមិនមែនមានន័យថាការចេះដឹងរបស់បារាំងហ្នឹងវាកើតមុនអាស៊ីទេពួកចិនណាចេះដាក់ឆ្អឹងនៅលើកន្លែងមួយដោយអត់កវាត់ឆ្អឹងទៅក្រោយទេការកវាត់ឆ្អឹងទៅក្រោយគឺពួកអឺរ៉ុបទេប៉ុន្តែដល់ពេលអឺរ៉ុបគេកើតស៊ីវិល័យក្នុងការហូបចុកចេះកាន់សោមកាន់លព្រាចេះដាក់ឆ្អឹងលើចានអាស៊ីយើងទៅរៀនយកពីគេមកវិញ นั่งยำยำจังเลิกจังนะจังกาศึกษายังเอาโยลตะวินตะเมาอัมปีอาเรื่องเอรบนั่งอาซีนั่งตามปิดอาซีรกเคยหลบบอชจรานยางนะปนตายอาซีควักขาดเรื่องมวยบองปอนกิดมือมือทำไมโบราณนะ គាត់ចេះដឹងច្រើនណាស់ចិនក៏ចេះដឹងច្រើនណាស់ពួកអារ៉ាប់ក៏ចេះដឹងច្រើនណាស់តែខ្វះខាតរឿងមួយចាំខ្ញុំបង្ហាញបើយើងរកសាវតាដើមកំណើតនៃអ្នកដែលចេះធ្វើក្រដាសអ្នកដែលចេះធ្វើក្រដាសមានតែជាតិសាសន៍ពីរទេដែលចេះធ្វើក្រដាស គឺសាសចិនហើយនិងសាសអារ៉ាប់ហើយវិធីនៃការធ្វើក្រដាស់របស់សាសចិនហើយនិងសាសអារ៉ាប់ស្រដៀងគ្នាណាបងប្អូនអឺរ៉ុបអត់ចេះធ្វើក្រដាស់ទេចិនចេះធ្វើក្រដាស់មុនគេជាមួយនឹងអារ៉ាប់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលចិនចេះធ្វើក្រដាស់អស់រយៈពេល1000ឆ្នាំ ចិនអត់អាចផ្សព្វផ្សាយចំណេះដឹងតាមកដាស់នឹងបានទេ When the Asian people, especially the Chinese and the Arab, they know how to make books, they know how to make papers, and they know how to write language on papers, they knew it before the European. But they cannot disseminate information. They cannot spread the learning. They cannot spread the knowledge. Cheh chan cheh thư sư phư thư kada ai hoa pon chan nam. Tai ot cheh psai vich chia nang aoi sai phê ba nè. Dol Europe vi tờ cheh pra kada. Vi pakaat kada nang khlai tờ chia sư phư đại việt psai សិភៅនឹងចាញ់ទៅឲ្យជននៅជននៅអឺរ៉ុបនឹងចេះដឹងចំណេះដឹងដោយយកក្រដាស់នឹងជាយានដើម្បីកត់សម្គាល់ដើម្បីសរសេរណាណាដើម្បីកត់សម្គាល់ដើម្បីសរសេរទៅជាមេរៀនទៅជាទ្រឹស្ដីទៅជាការផ្សព្វផ្សាយ
là hốt đó sọt ngay nâng à dí nâng từ riêng vô bì ở rộp màu vinh này ca pra sửa thờ nâng hai bàn việc ca ít ở vấy đà hai thập bàn à lại nè tam ca bích cùng nít này ca bằng ca bàn à lại ca nơi sọc chân hay sọc ở rạp môn kì the record deposit founded by the Asian people long ago, before European, but cannot become a library. La hốt đó ở rộp nâng, chìa nẹ bà kát library. Khóc nế nà bà ồn. Hai khi nhóm này dây ní chong ao dô mở kịch nè. Cả lai anh khá là dương rộp khơi, ta dương ọt bạch. Ọt bạch bà nhà nè. Nè. Anh ăn đòi xa ấy. Dương thử rộp nơi hết phần rồi bỏ về. Dương trừ rốt hết phần rồi bỏ về. Đám bay bầm bay bà nhà bàn. Mà sao mấy nhóm bàn dễ hưởng mùi. Nó, nhóm bàn dễ hưởng mùi. Nhóm tha trong hôn pha về ấy nè. Vì miên tùm lấy chìa sạch prạ sở rộp ấy. Bà hai chìa chất sắp bầm mùi. Billion đô la. Nó. Nó. Về miên sạch bạc bà nông. Hai khi ông bà này dây bịa mà mắt lược tí mối ấy, đại khi ông này dây, sao mấy nhàng. Nhưng ông tha bà Amerikan bất chìa chong sầm lắp à cồng hôn pha vây nâng á. Amerikan chỉ nói bê ta mùi mà nốt đi. Cứ đặt tới cứ cồng hôn pha vây chất sập mùi bìa dông đà lá thở đạch nga mà ông, à lùm mà ông. Tại Amerikan vì ấp miên mục sở nhà thường chẳng. Hai nhóm của bạn lược dâu mà chỉ biết bọn phụ ôn thả chắn chết thơ microprocessor. Tại mà xin robot đại từ sẵn cấp transistor chôl khăn ông chếp nâng chân ở toàn chết thơ đi. Hai software đại bệnh chia robot nâng chân ở toàn chết program đi. Chân nơi pra rồi bỏ hả? À mấy căng. Né? Né? It's not 7.6. 7.6 billion dollars. Né? Business operation bỏ pha vây chất sắp bởi mùi billion đô la. Thúm á nè. Bỏ pha vây nữa nha. Bà sân chìa Amerikan ọt nhịch nhá, ọt sạc ọt á. Cảm hôn pha vây. Nâng chân em bí bọn mà phê đi á. Cảm hôn pha vây nâng khai tới chìa cảm hôn telecom thông chiên kê một phát nông phục lộp. Bí bọn cảm hôn pha vây nâng miên văn là cam dừng khăn nè. Miên chăm á, à folding phone á. À tu đã sắp bọt bán á. Ọt miên nè nà chanh nè, pha vây chanh môn kê. Mà sao mình cầm hôn pha vây bàn bạc ca. Tha bần dìa bêl chanh lụa. Tu là sạp bọt nâng. Đói mù là hai tha ế krong tu là sạp nâng. Bị sao tớ ọt toàn. Mà rồi phê rồi. The testing screen is not 100% certified. Mên tê. Mình men thế, cứ cầm hôn pha vấy, mình bình chanh lụa à folding phone nâng. Đói xa, tại miên ca rồi à rồi ua, Amerikan bấm bắt ọt ai Android. Ọt ai pha vấy nâng pra operating system Android nâng nông telephone. Mình chẳng ca bình chanh lụa à telephone bắt nâng. Cầm hôn pha vấy có bởi dịa bê, tại mà sao mình bởi cả bởi dịa bê. Bẹ cả đá là tết cả lòng tới cổng hôn pha vấy bàn bỏ cá lúc chào ca chanh lụa laptop. Ca chanh lụa laptop. Thế mây rồi bỏ cổng hôn pha vấy. Có cổng hôn pha vấy bàn chúc ca chanh lụa đòi xa tay Microsoft Windows. Trời phá xa hạ ca chờ mùi nâng pha vấy. Hay pha vấy ọt miên operation system. Nó, ọt miên OS thamay, xa mẹ đặt lưu laptop nâng.
hay bơ miên có lụa laptop nó mình đai đai vì pro vì art compatible chỉ mua những program đai là bay những không phổ lục hiểu đấy mình chẳng á à mình chẳng không hôn pha vay nưng ba mày căng trong ao say chi vá nó tầm mình nốt đi nè hay operating business bao nhiêu chất sắp mua billion dollars mình tốt chứ nè. It's a multi-billion dollars company. Hai cơm hôn pha vấy có bán bạc ca lụa chào nơi mục rồi bò mùi. Ca bạc ca lụa chào nơi mục rồi bò nâng có pha vấy mình để dây ấy nó sọc chân đi. Pha vấy ọt để dây ấy đi. Tại pha vấy nâng bán áo nâng cơ bà chùm bộ giá rọt ẩm rịch hai. Đói cơm hôn pha vấy nâng bán bạc ca lụa chào nếu mục là bò rộ xí bằng cọp xài cáp bạc sở mật. Vì bộ phát trợ bán nè, cầm hôn pha vấy control mà phê bí phía rồi. Nấy xài cáp bằng cọp nơi bạc sở mật. Hai phát trợ bán nè, cầm hôn pha vấy miên phèn ca học sập buôn phèn ca. Bộ sân bà phèn ca bằng cọp xài cáp bạc sở mật học sập buôn nâng về tàu mục. Cầm hôn pha vấy nâng khai tới chìa cầm hôn. Đại tầm nang ai xam sợ bay phía rồi. Này bộ phân xài cáp bằng cọp nợ bạc sở mật. Tại đời xa Amerikan kiếp xung cấp. Cầm hôn pha vấy có ao anh cấp áo chung phố Amerik sẵn sẵn. Khi ập trong ai bà chi chôn chân đăng tê. Vì bố bà chi chôn chân đăng tới vì áp mục. Thôi mà ra dương à dí. Kết tử dụt xung khăn à. Bọn tay sẵn sẵn. Khi nông bà mà là tết nâng cầm hôn pha vấy bàn prap Amerik ở đăng. Tha ban lụa chào nơi mục rồi bò rô xì muối khang ca bằng cọp xài ca bạc sở mật. Chẳng á. Chẳng vừa mà hướng ca chế đăng nơi không là gì. À dí chế đăng bằng tay à dí ọt bay. Ất bạch bà nhà, à dì rô khơn chú bác chú bác nè. Vẫn tay vì Ất bạch bà nhà. Né? Hai ảm mù là hết này cả Ất bạch bà nhà nông. Nhông đi dây đi, đi dây bà cót này giống mà bà bồn. Mình chết tên đi dây, ôi sạp bà rô đi. Mù là hết, đại là à dì Ất bạch bà nhà nông. Nhông có Ất đăng thầm mù là hết nông xảy đây. Ba sân là chị đăng nông. Dương ách thua ai à dì dương nâng bạch bà nhà. Tại cái nhóm này, cặp bác sở tế sở mặt tập hiệp hạ nhóm này, ọt đang tham mau bì mù là hết ấy. Bạn chìa xa à dì dương vì ọt bạch bà nhà đôi xa, rộp. Cái nhóm cơ rôn tài xong xay. Tha à nông mau bì bạc rì than xong cùng. Con tay ở chốt ở chấm tham về mau bị say để thưa ở à gì dương nữa nghe à gì chả chấm rồi cho nam mới nè ba à gì từ riêng sơn la nè nè à gì mà cho luôn cứ thật hiến bạc cai là hốt đau ban on nô bạc đi nha mà ha bạc nha bắt được con say khi ông mi pơ chọc bachelor degree on nô. Bọn phong khơi nhủ viên từ tôi sẽ nhạc bắt đấy. Viên bẹ cả sai mê hả? Viên mến từ tôi là bạc nhạc bắt buôn chứ năm thò mặt đá đấy nè. Nè. Hay cái ai viên nữa nha. Nè. Chia 4 person in the march. Bố nơi khăn ông giả la viên nâng viên. Bạn chọc cả sắp xa bạc nhạc. Trầy buôn chứ năm mến. Bachelor degree bằng viên. Receive a very high honor. Very high honor. Chẳng khám hai cái đó, dùn cái đó, chụp bốn cái đó, chân cái đó, thay cái đó. Anh đi chụp xe, bà kè nà. Hướng hiến vô sinh nhạc mắt, hay nên cho bần tụ kết vô cư mà ha ọ chà. Bắn đó là ai nè, bà nâng à, ai à, mà ha bà nhà chê lệ phí nâng côi kết. Né? Ai à, mà ha bà nhà nâng nà, ai viên côi kết. Việc kết ọt chênh. Tại bảo vệ tới xí chân nguồn ở rộp. Ở rộp bà đáy viê về kịch chành.
Yolet bằng phong công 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 chả lao khác nghe khi ông bị khi ông cầm phong hóa ngay khi ông chơi được kịch là thưa mấy ơi khmer bài về nhà khmer chả lao chào sọc tai mình đăng giang mấy hay mấy bạn đăng đặt khmer chả lao à lấy khi ông lơ hướng mui đo cùng ruộng đại ca là thay thay này vấn đề khi ông chọn ở bằng phong kịch thật tai anh ông chả lao từ chả lao Say mà nè, dụ xàm sập lại cho nàm, nàng nâng đôi dụ xàm sập bèn cho nàm. Nàng nâng chụp bẹ lối kể, mà cha bòm nôl mà tìa lối, nàng nâng hiệp phèn cá, xâm lập, say môi dụ xàm sập bốn ấy, chiêng ột sợ. Chê, là hốt đó xâm lập kê, là hốt đó vô kê, vô sọp kê, tự ô đạ tu tự co, là hốt đó a sạch, tinh đong, chi mô tô tự cái ven chào lần, tự lệ, thả chê chào xong. Chè ơ mai chè, bà cái ơ mai cái, rồi hốt tọa đạn nằm ở ngôi đây à, vào đây đây tiệt. Tiệt tui mùi, mẹ nạ đăng này, à, lắm mà nâng hay, à xa, à chèm tiệt. Chè thằng ngọt, hãy khuôn anh, bê lên xa rồi phía bà bà lì, nơi trong video, bẹp kê tiệt thật nhóm chạm. Vẫn nơi kê chạp bản. Chạp chào sạc. Hả? Nơi kê chạp bản. Cái chạp bạn. Bởi từ mươi video sẽ đạp niên năng tới nhóm xong khách niên năng em thấy có bà cài mấy hiệp hộp sắp cục á nó bê là hiệp hộp nó hiệp hộp in a graphic manner mình đây thật nó không phép chạy lẹ xong bà mà ui bê nhóm A có nè nhóm kết khơi người ta tự môn nhóm A có môn à mấy anh chẳng nhóm tự A có mà niên năng nhanh mấy ý chạy đọp bà nâng Thà chê hôi chê. Bần tay mu là hết để xâm lập niêng nâng. Cứ khlạch vào đây đăng thà chê bẹ kê. Còn đã khlạch bắt bóng phát đây. Hay à phát đây nâng tàn để niêng nâng riêng rộp cứ à xâm kì. À phát đây nâng nâng khiêm hiền dây nâng tàn niêng nâng riêng rộp cứ à phát đây nâng mà hà xâm kì. Bạc miên đập bông cái đò rê. Hãy chụa tới computer, ấp chế hình châm và bốn gỗ sai thế, nó ngọt nó lơ nó tới. Chọc tới computer thế. Và bốn này hổ xí hình châm là hốt ra tính human defier ở tiệt. Anh nó không cần là start video nên nó không start lên. Ê chlát đi chlát. Chlát hô. Bàn tay mách bàn kì chạp bàn. Mách bàn của anh là chạp bẹ lôi kì nước đọc xe mình chanh. Chlát thê đó sẽ lập mà nử. Class C nông tu được có A có mau chanh chiêm cắt mà đông cho nó bắt chào. Chê hơi mà ha sàn chê. Xây cái chê đây. Bên tay đó sẽ ai bầm nó là ọt chẳng. Né. Hai class à phong cái đó mùi nâng về ọt chôl bà lọc lử. À phong cái đó cầm chêl mùi nâng ạ. Mách bàn tay chỉ chôn rôn cửa cát. Toàn nâng ạ. Something must be wrong here. Ông click kia ta bà hai chế viên miên ấy cả lãnh xe mùi ọt xua lê. Chẳng à nâng mến chạy tê. Dô lấy dô nhóm dế á, bỏ con dô nhóm dế á, nhóm lựa tì họ rồi. Cá lô khi mà đó làm rích bông, tôi sẽ bắt chạm chạch sập chiêng, ờ chạm bạch sập chiêng. Nha. Tôi sẽ bắt chạm bạch sập chiêng khi mà nơi rọt tạch cha miền dùn mà nè. Tam nhóm chấm dùn nâng graduate ban degree. Phùm mùi degree. Tầng PhD tầng ấy phùm mùi degree. Tam nhóm chấm đôi PhD ban ban bay rực buôn PhD. Dùn mà nè nâng à. Mai ơi bà cái. Hiến ban mà hai bạn nhá bắt đứa chịu buôn à. Hay degree total pomui degree ban pomui degree ban pomui maha pak nya bun neng pak nya anu pendet neng pi juan neng na rian pakai menten kau na rian chop lim men kromhon mui kromhon neng mendang lagi ada semua Texas Instrument kromhon neng je kromhon semiconductor nah kau jual juan neng doh je jual ban macam nam ke deng jauh Hãy khiếm của ớt đăng tha, dùn nâng tự đo nà đi.
ប៉ុន្តែចំនួនទស្សវត្សឆ្នាំ80ហ្នឹងយួនហ្នឹងលបីអាមេរិកាំងឡើងញាក់សាច់ឡើងញាក់សាច់ឪម៉ែប៉កែប៉ុន្តែដល់ទៅស៊ីឈ្នួលគេគេជួលបានមួយឆ្នាំជាងគេដេញចោលគេដេញចោលគេបញ្ឈប់ការងារគេប្រែមិនកើត មិនមានន័យថាអាស៊ីគេប្រើមិនកើតទេខ្ញុំចង់និយាយថាអញ្ចឹងអញ្ចឹងអាស៊ីយើងប៉កែណាប៉ុនវាមានស្អីមួយនៅក្នុងរបបនៃសង្គមបដ្ឋានសង្គមនឹងវាធ្វើអត់ឲ្យបែកបញ្ញាឥឡូវនឹងបែកបញ្ញាណាខ្ញុំឃើញមានក្មេងមួយតាមវីដេអូមានក្មេងប្រុសខ្មែរម្នាក់កំពុងតែធ្វើរបត អានឹង AI ហ្មងនឹងគេកំពុងតែហើយហើយរបៀបដែលក្មេងនឹងនិយាយពីផែនការធ្វើអារ៉ូបតហ្នឹងណាខ្ញុំស្ដាប់ទៅគំនិតល្អសុំឲ្យខ្មែរច្រើនចេះបថយអានឹងហើយកុំធ្វើយន្តហោះហោះលាក់បាក់កង់អីបើធ្វើរ៉ូបតអានឹងទៅថ្ងៃមុខវាមានប្រយោជន៍ពីព្រោះសប្ដាហ៍នេះវាចូលដល់យុគសម័យណាអានឹងជា AI ណាជា artificial intelligence ណាកាប៉ាស៊ីតេនឹងខ្ញុំឃើញវីដេអូមួយហ្នឹងខ្ញុំឃើញវីដេអូមួយហ្នឹងឯខ្មួយហ្នឹងគាត់និយាយអីហ្នឹងខ្ញុំស្ដាប់ទៅគាត់មានអាយឌីល្អរបស់គាត់ណាតែទោះបីខ្មួយហ្នឹងខំប្រឹងប៉ុណ្ណាដែរបើសិនជា Microsoft គេឃើញបើសិនជា Intel គេឃើញបើសិនណាជា AMD គេឃើញ បើសិនណាជានូគៀឃើញបើសិនណាហ្វាវៃឃើញបើសិនណាសាំសុងឃើញបើសិនណាមីសុបិស៊ីឃើញបើសិនណាគេឃើញគេនឹងជួលក្មេងនឹងហើយគេឲ្យប្រាក់ខែក្មេងនឹងក៏គាត់ហើយគេនឹងឲ្យក្មេងខ្មែរដែលខ្ញុំនិយាយនឹងទៅនៅស្រុកគេមិនបានជាអញ្ចឹង ពីពួកគ្នានិយាយប៉ុណ្ណឹងអត់មានអ្នកណាជាពិសេសរាជការអត់មានជួយទំនុកម្រងគ្នាទេក្មេងហ្នឹងគាត់និយាយនៅក្នុងវីដេអូដែលខ្ញុំឃើញថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញពឹកមិញខ្ញុំចូលបត់ជើងខ្ញុំអង្គុយក្នុងប្រព័ន្ធខ្ញុំចុចទៅឃើញខ្ញុំស្ដាប់បន្តិចទៅក្មេងខ្មែរម្នាក់ហ្នឹងល្អប៉ុន្តែអត់មានអ្នកណាវិនិយោគដូច្នេះចង់បញ្ចប់គ្នាមានផ្លូវតែពីរគឺអស់សង្ឃឹម ដោយគេអត់ឃើញក៏ចាប់ទៅណាឬក៏មានក្រុមហ៊ុនបរទេសឬអ្នកបរទេសណាគេក៏លែងឃើញហើយគេទៅចាប់យកក្មេងនឹងមកហើយគេជួយទៅនុកម្រងគេអេមីក្រេតក្មេងនឹងទៅស្រុកគេបាត់ខួរក្បាលមាសខួរក្បាលពេជ្រអត់តន់ឆ្នៃនឹងគេយកទៅបាត់ពីព្រោះគ្នាខំប្រឹងនិយាយប្រាប់ថាផែនការគ្នាធ្វើអញ្ចឹងកែងលោមានអ្នកខ្លះមានស្មារតីជួយឲ្យគ្នានឹងបាទនេះ គឺគ្នាមិនមានញ៉ៃដល់រាជការប៉ុន្តែគ្នាចង់ប្រាប់ថារាជការអើយទំនុកម្រងខ្ញុំទៅអានោះជាចំណែកមួយនៃមូលហេតុរាប់ពាន់យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យអត់បែកបញ្ញាណាពួកអត់មានអ្នកផ្ដាំណាអត់មានអ្នកផ្ដាំណាហើយខ្ញុំនិយាយរឿងមួយទៀតនិយាយរឿងនៅស្រុកឥណ្ឌាឲ្យស្ដាប់អារឿងអត់បែកបញ្ញា ឥណ្ឌាយើងដឹងណាខ្ញុំស្គាល់ស្រុកឥណ្ឌាតាំងពីប្រជាជនឥណ្ឌានៅ800លានណាស្រុកឥណ្ឌាកាលណាមានអូឡាំពិកកាលណាមានអាវើលអូឡាំពិកទេណាកុំនិយាយអាស៊ីហ្គេមអីកុំនិយាយអារបស់តូចតូចនិយាយអូឡាំពិកពួកអឺរ៉ុប ពួកអឺរ៉ុបកាលណាគេនិយាយអំពីកីឡាករកីឡាការនីឥណ្ឌាពួកអឺរ៉ុបមើលងាយណាស់ប៉ុន្តែឥណ្ឌាក៏មិនត្រូវខឹងនឹងអឺរ៉ុបដែរដឹងអឺរ៉ុបកាលណាគេនិយាយពីអូឡាំពិកហើយនឹងប្រទេសឥណ្ឌាគេថាម៉េចហ៎គេថាអូយប្រទេសឥណ្ឌាជាប់មេដាយមាសច្រើនណាហើយខ្ញុំនឹងខំតែប្រឹងតែស្ដាប់គេព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងថាឥណ្ឌាវាជាប់មេដាយមាសទេ អញ្ចឹងខ្ញុំសួរពួកអាយុរ៉ុបសួរពួកអាមេរិកហ្នឹងហើយចង់និយាយថាម៉េចឥណ្ឌាជាប់មេដាយមាសហ្នឹងហើយវាថាជាប់មេដាយមាសខាងសុំទាន
bà khi ông nhẹ cái nhang ngày muối khi ông xua mấy căng khi ông xua thăm mấy quài dây trắng à nó mưa nghe cái nữa tôi bây giờ na kia chưa mà nô đây hãy thưa referong và tên đi à anh thằng đi cho mấy đại mi Olympic hàng xong tiền kìa ba là mấy căng với thằng hãy phơi đấy à chèm anh ở ban mưa nghe đi à thế ban à sọc đi à nâng na chưa sọc mà hát chát ban này dây bị civilization này dây ông pi Arya Thorn đĩa cứ chỉ Arya Thorn luôn hãy đăng đĩa nó về chlát bà na đấy hãy bà chia chôn về chlát na miền tếp của xa lấy tương ơ bần tay về ạc đài ban mê đài Olympic tê à nó tôi sẽ watch nam bài sắp à mấy căng dây bẹp nhóm hãy đăng mách ban viên chăng đấy bị pro à bà tê cùng rũa nâng bốc ở lùi bê bốc ở lùi chơi tâm ai ôi tập pil na miền Olympic bố à cô nẹ miền nó về cho mua thời cây là cô đam bấy việc ban tranh mà bò được tê shopping tôi như văn về ở miền kết hướng cây là không mau cắt ấy tê chẳng hai nơi không cầm cây là cô mà mốc nâng ở đại ban cây là cô là ô bò ăn đi nâng tranh mà bạc cô tê cứ sắt ta à cây là cô sụp lôi tranh máu đam bấy shopping tôi như văn đặt tăng cả chưa cho sọc vinh à khác có kích bôn tam và dạ cam ở vị thi cây là chắc à cả nã cam mà ca Olympic đi nó à mà hà lùi ban chị anh thôn nó ngàn đi nó có ta biết tha đi nó về cho mẹ đại mẹ khẳng xong tiền kể xong một vi hai bộ à ra tha vì ba lần đi nó bộ lùi ban khi ông dồn ban khi ông dồn thôi chống không nè anh chồng gì chồng ấy mền mơ nghe chôn chiên đi ở té anh ở bàn mơ nghe chôn chiên đi té chôn chiên đi chán nè còn tay rót tháp bị bao về cầm ruộng à sọc nâng system cầm ruộng bộ à văn nặng phep lơ nâng vì ở đại hạt té nè để che đăng cây la bạc cái cứ văn nặng cầm hay à văn nặng cầm nó ở đại ban chênh bạc cua té ở đại chênh bạc cua té ban ta à văn nặng phep lơ đi à văn nặng phep lơ nó ở đại hạt té chênh mà shopping bán chia à cây la co anh đi nâng và chia chân cho nó nâng hộp cậu mà bọn lên á biết tham anh đi mà đại bán mê đầy không ai cài tê bê bộ lùi bê dồn lấy bọn bọn dồn lấy dồn mong ta lì tê ở rộp ấy dồn bụ à mà nẹ xe ca ra à sạch tệ rộm ở rộp về mơ cơ nhé hả dồn được kết tê hả? Hả? À lâu nâng à anh đi chá lát à hả? Ờ, đôi chìa bộ cầm hôn Microsoft hả? Cầm hôn Microsoft á cầm hôn Microsoft kì outsource tới India cầm hôn software mày căng thông thông outsource India vẫn thả mày căng bên dây à lấy khi ông phép ở khmai đăng có mốt có nơi dùl ông bị mong ta là tệ mentality bố mày căng với thả bố ảnh đi trong PhD khang computer science cái đó vì mình đã thử ai dạy bàn tệ đôi chân này hay cái áo bố ảnh đi thử programming cái hai thả composite programming cứ programming level 1, 2 hai cái ỏi bà chú nà program nâng một chùm rét nơi ẩm rịch ẩm rịch căng chỉnh nânh lôi hóa bọn liên đòi pra khua các bà program mơn đi ớt áo ảy anh thư ấy đi áo ảy anh program cà phê bốc bàn tay màu chùm rét nơi sọc ẩm rịch tam bất trứt đây programming thông thông sắp tật áo ảnh đìa thơ đi ẩm rịch căng vô máu của anh ta cách trông hay nế cái con ấy bọc bông sai chanh chia sọc về tại lộ ban lôi họ mỗi liên hãy bằng pra programming ở anh đĩa tại đó là dịp bốn khơi à mày căng thơ chăng dịp bốn thơ đôi khỉa dịp bốn đang lập bay ấy khẳng programming lập bay trên cái cư program game lộ đạch nè đôi trên Nintendo ấy nâng
cứ tham mà ha chụp phấn bạc cay trên cái hướng program game chụp phấn chua đĩa nơi sọc đĩa nó coi vay trên cái program tới chọc sọc cục vô máu cay còn tới produce tới publish tới lụa vô lôi hộp hồi toàn liền nè hai anh em chơi nơi sọc đĩa nó ban thưởng tại level one này thu đấy vô lấy vô không dễ anh không hay tẹt tôn làm pika bay về nhá nâng ọt bài bởi nhà cái nhóm to lắm cả nhóm nơi thơ cá nhóm chua programmer đi bây buôn phẻm nhẹ máu sắp tập PhD vần tay program chop nhóm đánh cháu lại nhóm bà chụp ca nghe nhóm ai program chop tại cách ca nhóm program bài bồ này hai sọc cục ấy cái con này hai sọc cục này bì bồ hên ta ai nâng cười cho môi nhóm thơ cá chạp đàm cạch riêng chạp đàm cạch riêng tích tha ai từ tuôn cạch ca project luôn ai nhảy chạp đàm cạch riêng chạp đàm cạch riêng à màu thư ca dứt ấy chăng tay bê si bai ấy dứt ấy chăng tay nhá à hay dù dù chạp đàm thư workshop cho mỗi khi brainstorm ấy toa lằng côi thẩm thử ấy nhá chạp đàm à ở miền bắc tân đấy của cái chùa dương mà tỉnh cái chùa dương thứ miền trăm bạch băng và toàn cái idea bao kì nè cái ao structure máu dương cả là program program hay cái vô tới bên cái lụa dương nâng mà ai si ta ai đang lo hôn ta nhé nói sao mấy có khi ông chùa nhóm chùa PhD bao đi ở ba nè nhé to tại châu đó tôi sửa sinh năm ti cao sắp ban đi chập làm nhạc luôn à lâu nữa nghe tăng bị Apple ấy cái dọn đi thưa CEO tay chả nắm á tụi bây cái dọn thưa CEO cái đời cái ở đây dọn đi nắng rồi viên chân nắng đi cái dọn chân từ thưa chia innovative CEO cái dọn đi dọn từ thưa CEO nơi à cái này na để ở trời ca innovation tai rồi viên anh đi hay là chân đi chặt chân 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 nè tai áo tập ban ca nghe thôm cứ cạn gì được ú bẹ mai thà rực mà ba á à đang mui miền mình ti pet mui nơi Chicago pet rock đi medical doctor ngọc hay formation medical bọn đi riêng bị ông lễ bạc cả bà cái đó bà cái thưa ca du tới pet nơi Chicago nơi trong Chicago nói sẽ tập bộ khmai của ta anh chụp trong tới pet nắng số thông minh anh chụp trong tới pet anh mình đăng đi vì buồn dây ông liệu cho ba à cách rất có cách rất nè anh dây ông liệu cho ba anh chụp tới pet nắng vì pet nắng lại ao tham anh không trong chấp rót à trong Chicago cũng tới phơi program đã bay bị cha nhà doctor đi nó gọi bay kia vụ bên đây chẳng bay tới về tới chỉ bureaucracy tới chỉ cao giáo thập tay giống nè bay không ai đôi kia còn tay đi mưa khơi không ai mưa nghỉ không ai nè về phố khơi không ai cứ kia bay không ai rồi mới yên mềm đó nè à không ai shop đi hay gì ấy I would like to tell you please take this description you know that ấy dáng chanh màu nhảy nhảy à bộ American khmer về bạc ăn về là anh chụp tờ pet nè rướng mà xa đó rướng mà xa tờ ní ní dây mình bằng áp tê cứ tẹt tôn nâng cá bay về nhà chân hai ban chia lột trống nâng nè lột và thiên đây Donald chia trống quạt miên cầm nứt môi thà anh thử prai vị thi giang nát đầm bay bầm bay bô rồi bắt sừng cùng đìa ao anh đi nâng nè trang trai là ứng đồng bấy có vô cùng nọc trọc nền đĩa đôi nhóm dễ hình sao mình nhận và tế hình đĩa cứ chưa và tế đầm miên và chia chôn hóa bọn lên nè cứ chia tắc đây để kê ọt toàn ban rộp rộp chẳng trom nó còn miên cầm nứt trom còn miên cầm nứt còn khlắng à nè còn miên cầm nứt còn khlắng à cứ quát trong tùm liê sẽ tệ rõm sẵn cùng đĩa nó đồng bấy chạy đĩa chùm nánh hay American chùm nánh cọp cả đầu chẳng hai bạn prao bị thay Indo-Pacific nhé. Indo-Pacific nó cứ trong bà chôn đi rồi lấy.
tại mơ tơ bập mình bậy mình bậy nè Japan có trăng tùm lia đi á American có trăng tùm lia đi á nè Europe có trăng tùm lia đi á bên tai à mentality bọn đi á nó vay mình bậy vay mình bậy vay mình bậy khiom này dễ nè mệt mệt bằng áp ấy nè khiom trăng này dễ pi a zi pa kai na a zi pa kai na pu oi pu ndia pa kai na kom kom ye ya program khnyom som khlach ndia pa kai na na khang engineering ko pa kai khang philosophy ko pa kai khang literature ndia ke che sah da vi pa kai hien na kai hien na pa na rek vi ma ba vì a à personality vì nó complex mà ai đặt tới đó chỉ nói mũi dạ hả dạ chẳng à ca giáp đây mình bay về nhà nó cứ phải hai chiếc bô để bót sừng có sừng cúng bên mình đang nơi cái lại nè riêng tiếp còn vậy nữa nó mà chỗ này mình đang nơi cái lại nè tam bất nó à gì cứ chỉ chuẩn chiết phía chán để chlát chỉ tìm phật chlát chỉ tìm phật rùm tên khám ai phong chlát à chlát à khi nhóm ớt thế khi nhóm vô khơi thạp về miên à bạ đi than sừng cung na mùi đại việc chắc cũng rất hay việc tốt ở sự tệ ở nó ở bài bình nhà đại khi ông lưu cái tia hoa mang dây đi mẹ mẹ nghe kế đi nè công chờ lắm nè sọc đi mẹ sọc cro nè chia ca bất và chia chôn phía chân cro còn tay sọc đi mẹ chia sọc cro sọc mà ha miên sọc đi miên miên nè lùi miên miên nè thôn thiên chân nè nâng sọng đi nè bạn nào lấy cái apple cái bò là tết pran đi bạn nè à lấy ní anh đi có chạp đàm pra cái bạn à chăm trong ao giờ tiền hoa mồi tiền bà hai chứ mà pay một nốt pì cái lại nhom dễ nè miền hàng song vịt mùi nè chú mua sạp về nó về chỉ franchise vậy à nó lụa tờ song vịt vậy lụa song vịt nhá lụa nồng pang đặt snow lắm nồng pang đặt sạch đậy nè anh đi á pe mau pe song đi á anh đi mà chỉ muốn mau vô lôi tầng tàu mà bốn đi á đại ai anh tàu về mà mà đấy nhưng anh đi mà chỉ muốn chơi ăn cứ chia và nặng của mau lôi tầng bạch màu hãy đón mau đó là anh đi á mau đó nè bà nơi New York anh đi bạc smoke shop lụa bà đây lụa ấy chẳng nè nơi khang nhóm anh đi bạc fast food hay nâng hàng sẵn convenience store anh đi á nè hãy đăng ấy hàng 7-Eleven ấy sao ta hà sạm ơn đô la chạp đàm chẳng đi mau lôi tầng bạch ọt và bạc chay thì nè kia cứ chai lôi tầng bạch mà phay mà nốt bị khi ông miền hàng mua mua sạp về anh đi nâng miền nắc khi ông khơi việc lập bịp lập bọc sai co lan cả pal khó ai về bẹ anh đi nâng mục về miền cloud á mục nâng mục nè cọ còn tay cứ chia vằn nặng pu ha kê nè miền cái kịch bài cái hàng sập về nè kịch bài cái hàng xong với nhá hàng nồng pang đã snow luôn bài từ bốn chập đám chúa đạn địa bài nè cái lát năm cởi máu ắt khơi bọc lực địa thôi cả anh địa prai anh địa ắt cả
ngày muối nhóm tổ bán nhóm xô về tôi là dù chain employee này anh đâu bọc lơ thơ ca bạn khi ông có phép về tạc nhóm con này ổ xì đài về thơ ô này anh ổ xì ô khi ông đâu bọc lực ở hai nhưng tham mấy bạn đâu ở bàn này bà anh đi đôi nè khi ông nâng bà ớp nhiều chế thơ ca dư bê hả hả anh em mai ấy ở vô chất tục đạc bẹ sao ông đây bà lạ ấy tới chập mà hộp chập ấy vì ăn ta sao đáy về ta chập ấy chập ấy về mà chập à nhiều chế nè chọn report từ sanitation từ health department ấy đòi xa cả khoa bán khi ông con dễ lên mười bên thắng là nông viên chẳng ai và bạn chẳng mà ông biết ấy là này anh train này anh train bộ con đi đôi khi ở bàn train bàn nè mấy bàn train bàn ôi bộ năng mền vằn nã nè ai đang ở đây sống đi mền vằn nã và nã nó nè mình à và nã nó nè à po sầm bol à bộ cáo nó nghe về ọt chè đôi khi bộ nhom mày hay cho bộ và nã này ấy nhưng mà thưa xong với những bạn ọt à, đây bộ nhom sợ bộ tật cài con trai nhom mình thưa thế à xong với nhỏ nó về tật cài nó còn môn tổng tổng là IT là medical là pharmaceutical là engineering chẳng hay nè được nhom chua là nó sẽ đà và nã tội nhưng tha và nã say đâu mà nữ đôi được này bằng riêng chè chè ế bằng riêng chè đây bộ năng riêng chè đây bộ năng rất mà ba khi ông được khơi trong sao à về rất mà ba ư về ọt mơ khơi ta về rất mà ba ư về khơi kê rất mà ba ư hay hàng sang có chân này nhưng xưa hay nãy mình chùa bọc lực thơ cá nè thơ cá nó mấy đai mấy cái dứt mấy ôi vì dứt đang chăng và nạ phép về tàu và nạ phép về bà nơi sống đi kia ọt chúa lấy gạo thơ đã sài đi hả nên xua ta cho hình đi đôi kia ê hình đi đôi kia mấy bà mến đôi kia mấy kia hình đi hợp xanh về hình đi hợp xanh à ní có cái chìa hát mũi để dân thở vô dịch tục đặt nè à lấy công gì đàm kia vậy bà năng nó dễ dàng xìm vậy hướng ấy nơi sọc xìm miền nẹ sai trong ca nơi ấy san của cô tay nơi không xa không bằng co nơi ba tà gia nơi ấy kì nơi tà na tà nây cả lại anh tê sẽ cho cái ớt chua là bụi ấy san mà thực hại kì mấy bán chuyện business nơi không cả lại nè nè tì bà chôn chôn này thay cần đá chua thay nẹ sải nơi san mà cây dọc ta sầm phăng ấy bà dọc mà thơ sải khôi sải ba sải hòm sải cây dọc tại tết na cây chua là bộ thay ở nâng mọc thơ ca ở cái đôi chỉ liêng chan hột tộc ấy ấy nè mách ban cây chua là mai kết mơ mơ đó đằng này nhớ đấy hai chia phải xe tại đa mơ đó bộ khmai giờ đến khmai bồ đây ra mới xiêm về ọt chua này bộ băng cọ bộ ấy ắt chua này ắt chua mà hốt tóc sạch mòn cắp sạch mòn liền đọc ấy hiếp cho mày ắt chua tê mình nghe chua bộ anh đang để bộ đang nơi xài đang tặng tai cái chua khăm ai vậy cái bộ khăm ai vậy nè sau đó thưa ca cái là hồn cái bà đại bàn nè che sinh đáp nọ vô lấy cái ắt vô nẹ sai cái thế hãy tự lỗi xua cái mà mạnh bằng cái ắt chuồng và cái vô phụ sở rắn này cái ắt vô thế ắt vô thế phụ bồ rây rám cái sọc chất vô và vô phụ sở rắn thế là phụ năng bà thơ thầy hiến này bảo cái ai bị năng ắt vô mà thơ say ca thế nhá มนุษย์เยอะไงกี่ยกแต่เหมือนเนื้อหน้าปากไก่ฮะกี่ยกแต่เหมือนเนื้อหน้าลาลุ่นเลยจังไห้บานจิกย่อมในเย่ยมเปียเรื่องจมหน้าสลบนั่งย่อมกอมตัวกับนัดจมหน้าสลบฮะจมหน้าสลบนั่งเนี่ยหน้าเฮียนกับไตไตเนี่ยหน้ามันเฮียนได้ในกองสลบไตปันไตฮะปันไตខ្ញុំគាំទ្រខ្ញុំអត់ដែលចាត់ទុកថាចំណាក់ស្រុកនឹងជាខ្ញុំអត់យល់ទេខាងគណៈបពប្រឆាំងខ្លះគេថាចំណាក់ស្រុកនឹង
ជារឿងមិនល្អខ្ញុំអត់យល់ខ្ញុំតាមខ្ញុំសង្ស័យខាងបពប្រឆាំងដោយអត់មានអាហ៊ានខាងសេដ្ឋកិច្ចឬក៏រៀនសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងសភៅអត់យល់មកគិតទេពីព្រោះអារឿងចំណាក់ស្រុកនេះបើសិនជាសិក្សាសេដ្ឋកិច្ចដឹងច្បាស់ដឹងថាជាចំណែកមួយដ៏រស់រវើកមនុស្សយើងណាជាណាមើលបងប្អូនឃើញណាព្រិចយើងអត់មានរើសអើងទេណាប៉ិនយើងដឹងថាអាព្រិចអត់ឆ្លាតទេហើយម៉េចបានអាព្រិចអត់ឆ្លាតពីព្រោះអត់ចាក់ចេញពីកងទីណ
ពួកនឹងត្រាច់ចរលីលាមកឆ្ងាយដល់ពេលបៃដីផែនដីទៅទៅជាកងទៅនងតាឡាស៊ីនឹងពួកនឹងនៅឆ្ងាយជាងគេហើយមនុស្សណាដែលដើរត្រាច់ចរលីលាឆ្ងាយជាងគេឆ្លាតឆ្លាតលោកអ្នកគិតបន្តិចមើលណា អញ្ចឹងខ្ញុំឃើញខ្មែរខ្លះខ្មែងៗខ្មួយខ្លះបួសរៀននៃមនុស្សថៃអីនៅឡង់កាអីទាំងទួយមកធ្ងោប្រាប់ខ្ញុំអើលោកពួយអាត្មានឹកញោមហ្នឹងចិត្តណាកញ្ញោដឹងជាឯងនឹកញោមអីទេអ្នកបួសចេះនឹកញោមអីអ្នកបួសហ្នឹងគួរណាចេះកាត់កិលេសញោមនឹងខ្លោយ ចេះនឹកឃើញមកស្វាស្វែងហោស៊ីទៅកាអីហ៊ានសូត្រអីខែមុនសិនដើរតែទៅជួបញោមហ្នឹងអាយនេះដើរតាំងពីជ្រុងផែនដីមួយដល់ជ្រុងផែនដីមួយហ្នឹងមិនអោយធ្វើដូចខ្ញុំទេប៉ុន្តែបួសហើយចង់តែនឹកញោមដល់ហ៊ានចាប់អត់ធ្វើអីទេសឹកកាពុនអីចឹងនៅតែចឹង អញ្ចឹងណាហើយស្អីមួយទៀតមកធ្ងោប្រាប់ខ្ញុំណាពួកឯងចេះនិយាយបានណាចាក់ចោលស្រុកទេបងប្អូនណាវាជារឿងគួរឲ្យសោកសៅអានៅនឹងទៅនៅនឹងទៅអាកូនអើយអាកូននៅនឹងទៅនៅតលកយោអស់ណាបងប្អូនទៅមើលស្រុកកំណើតខ្ញុំណាដឹងណា 100 ឆ្នាំអត់ដូរទេស្រុកថ្ងៃរបស់ផ្លៃនៅស្រុកកំណើតខ្ញុំតែតសរភ្លើងទេសសរអគ្គិសនីទេផ្ទះសំបែងមួយរយឆ្នាំនៅដដែលណាមួយឆ្នាំនៅដដែលស្រុកកំណើតខ្ញុំណាហើយគួរសារខ្ញុំចាក់ចេញមកគេថាត្រូវឆ្នោត100ម៉ឺនណាមែនទេមកពីចំណាក់ស្រុក អញ្ចឹងហើយបាននៅក្នុងសង្គមសាយតកិច្ចចិនពី 78 មកគេបង្កើតផែនការមួយគឺគេយកជនបទមកនៅក្រុងម៉េចបានគេយកពួករូរ៉លអេរីាឆៃនីនឹងមកធ្វើការនៅក្រុងពីគោះគេចង់បំបែកសតិអារម្មណ៍ណាគេចង់បំបែកសតិអារម្មណ៍បងប្អូនដឹងចិនវាជាប់ផងសតិអារម្មណ៍អីទេ អាសតិអារម្មណ៍ស្រុកភូមិនឹងណាចិនណាខ្លាំងជាងយើងទៀតពេលចូលឆ្នាំណាមើលតាមផ្លូវរត់ភ្លើងតាមអីណែនតាន់តាប់គឺត្រូវវិលទៅស្រុកវិញអានោះហើយដែលចិនវាល្ងងនោះវាអត់បែកបញ្ញានោះពីព្រោះឲ្យតាពេលណាមានខែមុនសុនដល់បោះភ្នោឆេងមេងអីសាន់លីនអី គឺវានាំគ្នាទៅស្រុកវិញទាំងអស់នាំគ្នាសម្រុកជិះតែផ្លើងរកកន្លែងជាអត់បានទេណានឹងមួយទៀតណាចិនមានកំណត់ល្អពេលងាប់ទៅកប់ហើយកូនចៅត្រូវទៅបោះភ្នោអានឹងល្អកំណត់នឹងល្អប៉ុន្តែក៏វាអាក្រក់ដែរណាមានចិនខ្លះមកនៅអាមេរិកអីម៉ែឪងាប់ម៉ែឪសិតតែផ្ដាំ
thử chai lôi đất khám áo anh ta cọp nơi sọc cầm nát. Đất khám áo tư bìa mê tư ọt bẻ mơn, phùm bơ mơn, đất tư. Tàng bà hò. Tư. Hãy đó khai môn xong là đớn nà cô nơi sọc mê nhé. Né. Có thử tư sai anh phân ô nơi sọc nông nè. Vì là ô mà giang về ọt bạch ở tạ sinh nhan, phùm sọc. Vẫn thấy, vừa thơ ai, này chọp, này nào cũng nâng. Hai chân đây là bà cái, cứ chân mà thơ phát đây, Amrik. Bọn phụ đăng Amrik căng với thơ phát đây nhé, cầm mà có phát đây chiên hà sập hệ rối chân. Hai bè chi Panama nè bọn phụ. Còn hôn bò là tê bà răng ấy, tê chi, bè chi Panama, tê chi sai thuân được không? Đó là hôn Amrik căng chạp răng chi, bè chi Panama, vô chân tê bà hai xam sập hệ rối, tê chi ngọp nè nông. Phải đáy nhé, bị khẳng cao màu khẳng lệch, giả rõt ẩm rích nhé. Nẹ đại co sang phải đáy, sống khăn riêng kì, xam sập hệ rồi. Cứ chìa chân. Đại chỉ nói nâng kì ở hai chai ní đi, kì hai Chinaman. Chinaman đó nè. Hả? Bố kì ở ạ bịa chai ní nó, tùm cao ở lấy đi, bị đám kì hai Chinaman. Hả? Rứ có kì hai ạ pigtail. อเมริกันคลาสเวอจะหาชายนาแมนเนี่ยไปหาเพชรเทลไปหาอากาศตัวจุกปอจันไปดอกกระเป๋าอย่าบอกผมจันไปกระเป๋าอีกเนาะให้เมาเพื่อพลายได้เนี่ยงอบช่างโกดโดยพนมบอกผมช่างโกดโดยพนมให้เกี่ยวกับแต่เปล่าเมาได้เกี่ยวกับยศไรเมาได้ให้อเมริกันซอเธอบาติดอเมริกันซอเธอบาติดยุบไล่ปู่อเมริกันซอคลาสไปเข้าวิโยกกระเป๋าจันนั่งจองสายต่อต่อคเนี่ยไปจันเวทกาออกกำลังนั่งจองสายต่อต่อคเนี่ยหายเวจับกันดอลบ้านเวจองกันดอลนั่งจวบนั่งอักสายจองกระเป๋าอีสอนนั่งหายเวจับเปล่งสังเปล่งการนั่งเตลืออักกันดอลนั่งหายอเมริกันนั่งเวดอตอักกันดอลนั่งดอตอักกันดอลนั่งตาอักกันดอลนั่งเวรวดเตลวิชัยหักสายนั่งเตลโอ้หักกระเป๋าอีเนี่ยพุ่งเด็กนั่งพาลถึงยุบยังเตลชวนกาตื้อวิโยกสายตะจองกระเป๋าอีนั่งให้เวียจะเพ่งการดบเคลียคลาสโหดดอเละกระบาลงอบอเมริกันเถื่อนบาปนะนะนะอเมริกันเถื่อนบาปนะหนึ่งน้องเพื่อทางจองมาป้อนใบย่อยนะให้อะไรเมียในแคลิฟอร์เนียนั่งก่ออเมริกก่ออเมริกันโยจันมาจีได้ให้ปุ่นจันอ่อนนังไฮได้คลายเตจีอินเทลเล็กชวลปุ่นจันอ่อนนังไฮได้คลายเตจีเนี่ยปากแก่เนาะปุ่นจันอ่อนนังไฮนะปุ่นจันอ่อนนังไฮได้เตจีเหมือนนึกปากแก่เนาะให้ดอสอกจันเกเหียบจำสมัยจัดผมใบนั่งปุ่นจันอ่อนนังก็รวมจุดไหนได้จังคู่กับอาจันนั่งไงก็เป็นเมียนจอพองนึงห้องสอกจันน่ะมันจังอาจีนั่งฉลาดนะปนตายอาจีอับไปปัญญาอับไปปัญญาอับไปปัญญาเนอะให้อะไรนั่งประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นอะไรนั่งไงตีมวยกราวปีกาปรังไพรบังกัดปูดญี่ปุ่นอะไรตัวทาโคลนประกาศปูดเนี่ยนะญี่ปุ่นนะเมียนพายนกาเวชีสะประกาศปูจนเจียดหลวนนะญี่ปุ่นอะไรนี่จูบตั้งปีชนามกาสปีมาใส่แต่กัดอดาใส่แต่กัดญี่ปุ่นอดาเด้นะหายตึ่นตึมหนึ่งอดาไปเจียจนญี่ปุ่นมาจนวนอายุแวงโอ้ยแวงเจียปีเซสไรไรสมาโตกอดอดเงยสลับตอนจังเต้ไปเจียจนญี่ปุ่นสับไงกับปงแต่ในขนมปติญี่ปุ่นสับไงกับปงแต่เมียนอัตเตพารณาอมปีบรรดาชนจ่าจุเรียได้มันโมระนะทำไมยังเหยียดบ้านนี่ยังเกิดท่าประมาทนะปนแต่ในขนมไซต์แต่ก็เกิดถอดดังจังปติญี่ปุ่นเลิกเวียนเมียนเหมือนนึกได้อัดเงยสลับเจตจ่าแต่ปนอัดผมสลับซะอายุแวงโยแวงตอนจังเต้คลายเต้เชี่ยบรรทุกดอลสังคมญี่ปุ่นแต่ไทยตอนจากเจอเรีย
na tới nhiêu chuyện ơi sđap tới chui liên ạch liên nôm tới chui kre cho chui mụt tật ỏi na hay Japan nó kì chang tục bạch chân Japan kì chang tục bạch chân Japan ỏi hiến là ban chế đặng đảm bị thực ca thông thông thực ca sầm khan sầm khan chẳng kì cai chbab ẩn đao về kì chạp đám chuol mà nư ỏi tới thưa ca sọc Japan nơ trong mụt tí pết nơ trong mụt tí chách chria nơ trong sầm năng nè hay đó cái chúa đang dịp bón về rơi ăn dạng mấy dịp bón rơi ăn nè dịp bón nè rơi ăn nè bọn phụ huynh khởi dịp bón nó tích thay dịp bón là o cho dịp bón cứ chia sẻ công rơi ăn về đi bằng phật hai cái bắt ăn ao chôn bò rồi té chôn bò rồi té tôi từ nay bao man cho nam cái đói ao tâm mình men dịp bón cái mình đái sủng qua tha chiết chiết sa kê đi tôi bay nè anh ban từ tôi sạ ma hạ ra nè cam chết sạ cái đó co chụp pon nâng về ắt từ tôi scroll dương tha chết sạ về đây chụp pon rơ anh nè à lấy chụp pon về chọp phòng chẳng về thưa chụp bắp thay đầm bay từ tôi mà nước từ thực cả hay khi nhóm của bùa lại khmai dương sầm róc từ thực cả nên sau chụp pon ca nghe về lùm ba ca nghe về tăng tay pon tay khi nhóm chẳng ai khmai nâng bộ khi nhóm thọ miền thảo cai gì bồn khi nhóm chọn ai khăm ai dương bầm bẹ cô chùm hồ sợ tệ rắm gì bồn nâng vô mau vinh nhớ lấy à hướng từ thưa ca với giáp à hướng từ thưa ca với tăng tay vận tay bà dương adopt a Japanese habit a Japanese working ethic a Japanese attitude dương ban cầm nọc trọp nâng vô mau vinh hả chẳng hạn bạn nhom phụ nè nè nhom phụ bùa lại khmai từ thực cả phần tay mình nghĩ khmai na chọn tới đi khmai hà một lại anh mình từ liên ai ở cha cha năng đi đôi chân này hai xa đại sầm rộc tới trên cái cứ xa nè cứ xa Philippines nè cứ xa Philippines hai nàng xa Thái hai nâng mà lấy bàn tay mà lấy phía trở anh chân nè phụ mà lấy ọt tài liên ách ở Japan nè ọt Japan nhá chân mà lấy na để con cạp chân kì xùm rộc tài bàn tay xa đây xùm rộc tài rộc tài thuê ca nè ọt Japan cứ Philippines nhá Philippines anh chân à lấy nè Japan kì bà ca chấp bạp kì muối kì ạ này nhát ở bốn là có bò rà tê từ thuê ca nơi chôn là bọt bị đám dịp bốn ai thuê ca nơi khăn ông cả lại để kê mà chân nguồn nơi khăn ông sẵn cặp mà chân nguồn à lời nâng kê áo từ thuê ca nơi chôn là bọt nhưng chẳng về miên ở ca ở khmai dương tư bằng khmai dương tư đế khmai dương tích ná tích ná bà thói ở tư đế nè nó mùi mùi tiết Arab kì trái ca bố là cò hay bố là cò đại sầm rốc từ thơ ca nơi Arab tì mùi thầy nè tì mùi thầy nè tì pi Philippines Philippines cứ sai từ cách Philippines bưng chùm nạ sọc tê nè tì bay sọc ngay cứ Việt Nam cứ dùn họ bốn nè từ thơ ca nơi đồn bệnh Ả Rập tại bà sân ở ca nâng về miền ôi khmai khmai có một người tư đây ọt nà hiền tư tại khi nhóm lực tực chật thật tử tại hiền tư khmui cua hiền tư ọt bà bạc bê tê bà bạc là môm tê hay prạc khai bàn tràn tiệt nè prạc khai bàn tràn tiệt hay khi ông dây chẳng cái chê nhau mà à bà cà vô chê em sọc nâng về phụ bùa lại tập bà bà về căn chương hôn sàn về phụ bùa lại tập khám hai bà đi nè thương mạch tè sẵn lại nhau mình chẳng chê cả chê ta nâng chăng á đôi bố à bây chăng
ắt thưa ca thế chậm nã sọc tích chú là thay ở thưa ca chậm nã sọc cái apri ở tới thế apri sọc chặt coi tập bảo ông cái bao chỉ cuồng nơi sọc luôn ai ao rồi rôm phe nhá hả ta ắt tới đi anh đang chậm bạn lướt ông pi chậm nói nâng nhá chậm bạn lướt ông pi chậm nói nâng ออก นัง โยม มา จูน គេ ថា อาซี យើង គឺ ឆ្លាត ប៉ុន្តែ វា មាន ទើស ស្អី មួយ វា មាន មូល ហេតុ ស្អី មួយ ដែល អាស៊ី យើង អត់ បែក បញ្ញា ណា នៅ ក្នុង អតីត មុន នេះ មាន អ្នក ជំនាញ អាមេរិកាំង គេ ត្អូញ ត្អែ គេ គាំទ្រ នយោបាយ លោក ដូណាល់ ជេ ត្រាំ គេ ថា លោក ត្រាំ គៀប សង្កត់ ទៅ លើ ចិន នឹង សម ហើយ ពីព្រោះសពថ្ងៃហ្នឹងបើរាប់វិស្វករចិនវាកើនចំនួនសម្បើមណាស់នៅក្នុងឆ្នាំ2025នេះណាចំនួនវិស្វករបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់ចិនអាចឡើងលើអាមេរិកបន្ទាប់មកទៀតមានអាមេរិកាំងខ្លះគេឲ្យយោបល់ថាត្រូវបិទអត់ឲ្យចិនមករៀននៅសាកលវិទ្យាល័យជាន់ខ្ពស់របស់អាមេរិកទេខ្ញុំចាត់ទុកថាគំនិតហ្នឹងអត់សូវល្អទេ ជាគំនិតរើសអើងផងជាគំនិតការគាំពារនិយមផងតែអានោះអាមេរិកាំងគេចាញ់យោបល់មួយចំនួនអញ្ចឹងពីព្រោះគេត្អូញត្អែថាចំនួនវិស្វករចិនលើគ្រប់វិស័យឆ្នាំ2025វាច្រើនជាងអាមេរិកតែការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំវិស្វករអាមេរិកម្នាក់យើងកុំនិយាយ នេះវិស្វករអាមេរិកម្នាក់បើឲ្យអង្គុយគិតវាស្មើនឹងវិស្វករចិនម៉ឺយ25នាក់ទោះបីចិនឆ្លាតប៉ុណ្ណាក៏ដោយអាវិស្វករអាមេរិកម្នាក់វាអាចគិតបានទូលាយជាងវិស្វករចិន125នាក់វាធ្វើមិនស្មើចិនទេប៉ុន្តែវាគិតបានវែងឆ្ងាយជាង ហើយសួរថាម៉េចបានជាវិស្វករចិនដល់125នាក់រួមគ្នាគិតមិនស្មើអាមេរិកាំងម្នាក់វាអញ្ចេះប្រហែលជា social environment ប្រហែលជាបរិស្ថានសង្គមមនុស្សដែលកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមសេរីអត់ខ្លាចគិតវែងទេហើយពេលដែលគិតហ្នឹងណាបែកគំនិតទៅដោយមិនខ្លាចជាប់គុកជាប់ច្បាប់ទេដោយមិនខ្លាចអាប់មុខមាត់ទេ អញ្ចឹងហើយបានពួកអឺរ៉ុបខ្លះវាដើរស្រាតបានពីពួកវាកើតមកវាធំដឹងក្តីនៅក្នុងបរិបទសង្គមមួយដែលវាអត់ចេះខ្លាចខ្មាស់អត់ចេះខ្លាចអៀនអត់ចេះខ្លាចកាយអីទេគឺជាបរិបទសង្គមដែលឲ្យពង្រាយសេរីភាពរបស់ខ្លួនជាការពិតណាស់ការពង្រាយសេរីភាពរបស់ខ្លួនវាអាក្រក់មួយចំនួនវាមានផលវិបាកប៉ុន្តែវាធ្វើឲ្យមនុស្សទូលាយក្នុងការគិត តែខុសពីក្មេងខ្មែរណាក្មេងខ្មែរមួយចំនួនណាប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធ Facebook ដែលជេរម្រាយគេឬក៏ជេរម្រាយគេនៅក្នុងស្រុករហូតដល់គេចាប់វាយក្បាលបែកឬក៏ចាប់ដាក់គុកតែបើឲ្យក្មេងខ្មែរមួយចំនួនហ្នឹងប្រើសេរីភាពហ្នឹងទៅគិតអត់គិតទេខុសគ្នាអានោះតល់តែរោគមូលហេតុតែឃើញ ក្មេងអាមេរិកាំងមួយចំនួនក៏ដូចតែក្មេងខ្មែរអញ្ចឹងខូចដូចគ្នាណាតែមួយចំនួនឲ្យវាគិតទៅវាគិតចាញ់ដោយកូនស្រីខ្ញុំនាងពៅដែលហ៊ានបានកិត្តិយសហ្នឹងតាំងតែវានៅប្រថមសិក្សាកូនស្រីម្នាក់ហ្នឹងវាធ្វើអីក៏ដោយក៏វាមានសណ្ដាប់ធ្នាប់របស់វាដែរ វាមាននៅក្នុងអាកាបូសុភើវាមានប្រេងកាឡាវាមានបែនដេតវាមានថ្នាំឈឺក្បាលវាមានថ្នាំលាបលបួសហើយសួរវាថាម៉េចបានដាក់អាហ្នឹងវាថាខ្លាចលូវាលបួសវាអីវាតែលាបណាហើយនៅពេលដែលវាធ្វើកិច្ចការអីឧទាហរណ៍ខ្ញុំហៅកូនហ្នឹងមកប្រាប់ឲ្យធ្វើអីឲ្យខ្ញុំកូនហ្នឹងកាន់កូនសុភើមួយ Can you tell me again? ប្រាប់ខ្ញុំម្ដងទៀតណាប្រាប់ខ្ញុំម្ដងទៀតណា ទៅធ្វើអីខ្លះគេចាប់ដើរសរសេរខ្ញុំប្រាប់កូនហ្នឹងខ្ញុំធុញពីព្រោះ
tìm phát khi nhóm ọt tùm lọp đôi khả nế, nhóm ọt dối chúng ta mấy cái chăm bạch cót á. À cái ca nên tìa xót chăm bạch cót chăng. No, nhóm thử ta cót chăng ai. Vì bố, lập biếp đây thử thua ở thẩm thử, ở chăm ọt plek cứ thử cót cái cót á. Bao khó ai, chút, chạy khen, liêng bạc quân. Hãy đọc bê cái thứ cái vô bạch cái cú hả nè, thứ hai cú chạy nha, thứ hai cú chạy. Đó phê về tờ riêng medical. Vì ngồi đây. Đó vì ngồi đây khăn mên tên. Vì mình dây phép mai vậy. Mà mít đăng ấy. Nhông tờ riêng ngồi đây nè. Hay bởi nhà nhông ọt sơ bởi cái đi. Vì phép mai vậy. Vì phép mai vậy. Bởi nhà nhông ọt bởi cái em mà mì. Bởi nhà nhông ọt vô lê. Hiến ọt vô lê. Chân nhông ọt đang thơm ai vậy. Mà mì ai đang nhông thơm ai vậy. Nhông thịt nột. Nhóm coi cọt. Hay là vì nhóm đây lụa tới á. À nốt nhóm nó nhóm chọc record đờ. Cứu dây ấy chạy thành dây ta về lưu sâu nông năng đọc về người về đây sẽ đạp đòn tiệt. Đọc về khi nhóm ai bong phỏng về tầm mơ là nốt bảo về. Nhóm phải hợp là chưa mì. Hãy tầm mơ nốt. Bảo chân chân đi mơ. À nốt chân đi nâng nốt sai kế. À con phỏng khi nhóm mà phải hợp mình. Với thầu. Jennifer tầm hiến 4 năm á. Bà nà ế rồi dạ bọt bọt Jennifer đôi PhD candidate chá. Nhóm có sạp lưu nhóm thơ. Nhóm thơ mình đắng á ná. Bà nà không chất nhóm chung ngọt. Ý, chó à, con xảy nhóm vừa cao xảy viết không? Đó nhóm từ lúc mơ nốt với mà đắng. Exactly. Her note taking ability is so well. Đôi mà nữ hiến mà hạ bà nhà chá. Ôi, vừa thơ nốt với xa ta. Đại cái nhóm khuyên giả mặt ở phía thơ đôi vía. Nâng mong bị ấy mong bị bạ đi than á. Tam bất côn sảy khi nhóm nâng khu khá bao ớt sơ lỗ đi. Khu khá bao ớt sơ bà cái đi. Ná. Vân tay về vô note taking habit nâng á. Về vô cả cọt tra nâng á. Vô tự thua chỉ diên bảo vía. Vì bà lông chốt bảo vía. Bàn bẹc sạch. Cả sành mê bảo vía nè. Hay con nâng về thơ ấy cơn chăng đây. Thơ ấy cơ thở cọt này. Nâng chăng về tệ tôn dùng cung là đây. Nâng chăng à gì ơ nâng. Tôi là quả nâng ở thơ liếc. Nâng. Khi nhóm cho em sọc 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 nâng có ở thơ liếc. Bàn cổ. Có ở thơ liếc bảo bổn. Khi nhóm ôn tay cho. Tăng bị khmer nhóm chát nè. Bạn thấy khơi nhóm là hàm ấy. Khơi chứ bài. Đây là hàm nâng mà bị ấy. À bà nhà khi nhóm bà cái này bà ọt thli ấy. Ọt thli ấy. Tâm mà thli ấy. Tâm mà thli ấy bê đào ọt ruột nhá. Đâu chỉ rương chùm nạ sợ. Đăng mấy bạn khi nhóm lược tật chật ở chùm nạ sợ. Bố khi nhóm nè. Chưa mà nữ đã ọt châu chặt chặt. Ọt châu chặt đá chanh bì mai đi. Tí mũi khi ông cồn bử. Tí bì khi ông khlạch ơ mai khlạch. Khi ông hiên chanh tới khẻ đi. Khi ông ạch bà cái bàn tà nơi nông củ xa đi. Chẳng ảm vay để khi ông này dê nên khi ông hổ tùm lê. Tâm nhông tùm lê chạy. Nơi nông bê là khi ông châu la xa phải đi. Bà về tùm liếc bán bì môn nó mà lại xong. Em mong. Em mong. Bố sọ ẩm rích nhóm nơi sai dập chân hâm á. Bà sân chỉ nhóm thư liếc tăng bị đá máu. Mình chẳng ấy. Bà nó ọt thư liếc bọc ổn. Mình chẳng bột cừu cầm trắp. Chị bạp cừu ở dưới tư kết. Bọc ổn kết ở mấy ở thư liếc mà. Khám ai dưng chá lát á. Chẳng hãy bàn chìa khám ai dưng cho chân dưng. Khám ai chả lạc cho mai khám ai chả lạc khang khô. Công dốc à nâng mà đạc khô khá bà. Công dốc à bịa nâng mà đạc khô khá bà. Khám ai anh chả lạc khang khô. Ai đọ à bịa nâng chanh bị khô khá bà. Hay đạc bịa mà mà thật. Khám ai anh chả lạc khang trừ. Chả lạc khang bà cài là ôi chẳng đời. Can you do that? Can you change your mentality? Huh?
khiếm sừng khấm tham môn về nhổ ngọt tới khmer đồ mentality nó nghe nè khmer ở cho phong ấy khmer ở cho phong ấy ở ta đồ mentality nó bạn nè ông chăng môn đang bị chọc nhầm xong một piêu nia đòi rệ cho lọt thải bán xong ông piêu nia ở rệ cho lọt thải bán do chất tốc đặc tùm pèng xin ông được xây chia bị xét căm mà vị thi sạc xà ọc đồm lực tức chất văn cam bọc khmai lực tức chất phần lực cam khmai lực tức chất hay xong rị ra thật ba miên lôi xong ở chuối lực tầm cái là nó tròn tròn các buồn nâng ở ban ở khăn đám bay ở con khmai nhưng về miên cầm lăng viên cầm lăng tới về ngày khỏi về khăn này năng chẳng chẳng nhập bát xong ô con này lục nhẹ bàn châu ruộng mùi nhập bát xong ô con xong ỏi miên sọ phẹ mừng quân nơi khnóng cổ xà xong chùm hiệp lìa